E aoao ona faatalofa atu i lenei vaega o la outou silasila mai, ia, ua ou saofai atu foi i le nofoa o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou, ia mo le amataina o si a matou tautua faifaipea i le aso ma le aso. Faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu o e ua mafai ona outou afifio mai tatou amataina faatasi lenei auaunaga. Ioe. E ui lava la o lo o i se taimi o muamua ia ona aloaia lea o se talanoa atu i tulaga faapea tatou te femoliai ai upu o le tatou va nonofo faa-Samoa e faatulima ai le feiloaiga. Ia, ae ao lava ona avatu pea i lenei taimi e fetaui ai ia ma lo outou talaau mai, amataina o le auaunaga foi a le siufofoga o le taeao fou aua Samoa faafogafoga i lenei aso, aso 27 o Iulai, o toe aso tau faaiuiu o le tatou folauga aua lenei masina. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ae o tapenaga o le tatou polokalame o le Saafi o le Fai'oa i le aso. Na ou tau ane ai i le upu lea ua masani ai tatou se i fofola le fala. Ioe. Aua e tatau lava, o le tele lena o lau suesue i nai o tatou polokalame faaleaganuu. Ua na talanoa i le upu, talanoa i le mafuaaga o le upu, ia, o tagata, o se tagata po o ni tagata e na faia le upu, ia ma e fai i ai le upu. Pei o le atoaga lena o si au saili ma si au tapenapena i le manatu maualuga e tatau lava ona i ai sina atoa o se taumafaiga. Aua le ave afaafaina ia ni mataupu e faamalamalama. A o le upu la lena ua ou manatu e fai ma taualuga foi o le polokalame i lenei aso, e fofola le fala. Aua o la matou taumafai atu, o la outou fita faafogafoga ma le maimoa mai, e fetaui foi i ai le upu lea. Lea ua toe fofola le fala a le siufofoga o le taeao fou. Ia, se i outou ulufale mai, faaainaina totonu o lenei fale, e ui lava ina leai ni mea faitino e tino ai ia ma lagona ma ia manatu, ae o tatou tuutuu loloto, tuutuu mamao lava lagona ia. Matou te aloaia lo outou afifio mai. O se lagona faagaeetia i le fiafia lo outou afifio mai ma lo outou faafogafoga mai. Tua la ma aga a Samoa, e pei ona masani ai e muliai o tatou faaaogaina meafaigaluega a nei atunuu, e pei o nofoa, o ni tulaga faapena. A o le talimalo lava ia a le Samoa, e malotia loa le fala, fofola loa fala. O i ina lava e iloa ai e taita lenei e alu atu i se aiga ese, o i ina lava e faaalia ai le amanaia ma le aloaia o taita. Lea la ua fofola lo tatou fala i lenei aso. Se taimi foi ona o tatou agai atu lea i le gagana faatulima e masani ai lenei auaunaga. Ia ae i ai foi le manatu, afai o lo tatou manatu lea e tatou te feofaoftai ai, e muliai le faatalofa ma ae muamua fofola le fala. Muamua lava fofola le fala. Ia se i fofola foi la se tatou fala, tatou te feiloai ai i lo tatou Atua. E ala i le gauai o tatou loto e fofola faalaulelei o tatou manatu ma o tatou loto, ina ia afio ai lo tatou Atua i se fala matagofie, aua sa tatou faigalotu puupuu. se i o tatou sula, se i o tatou sofi i lona agalelei ma lona alofa, auā ua maualuga lo outou soifua manuia. Maua foi e lenei auaunaga le ola, faaauau ai pea o tatou tiute ma o tatou faiva, a o ola i tatou. E a la lena? Ia se i fofola la tatou fala, ia e tatou te talimalo ai i lo tatou Atua, ia ma se i o tatou sula lona alofa, sofi lona finagalo paia e ala i sa tatou faigalotu. O le a tatou tapuai atu la i le Atua, o sona viiga tatou te pepese ai. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Soona olioli lava o matou loto le Atua, aua o le mea moni o lou finagalo lea. A o matou lagonaina ia lagona, ona viia lea o lau afio ma lou alofa. Aua ua manuia i matou ona ua e finagalo lava i ai. Mai lava i le taeao seia oo mai i lenei itula. Manuia i matou, aua o lou aao leoleo ma lou aao taitai o lo o i luga pea iā i matou e lagona ai e i matou le mafanafana. E ui ai ina ogotia i matou i le vevela ma le aasa o le la i lenei aso. Tainane foi o lo matou vaai atu i toatuga o le soifuaga nei e tauau ina muitiiti ai a matou lamepa le Alii e. Peitai o le alofa o lau afio e maua ai le toamalie ma le ma vaimaluina ai o matou loto, e mafua ai ona o matou manumalo i faaosoosoga. A o le olaga lava o le tagata e i luma tua, e i luma tua i taimi uma o le ola. Peitai o lau afio e te faagalogaloina o matou leaga ma e le manatua, aua e lava lou faapalepale le Alii e, ma lou lava alofa tunoa ua viia ma faafetaia pea oe le Tama e. Ia ua e silafia lava mea uma e aofia ai ma la matou mafutaga ma ou tagata mai vaega eseese o le lalolagi. Auaunaga e pei ona o matou galulue ai. E aunoa lava ma so matou iloa aua o i matou lava o auauna vaivai ma le valelea. Le Atua ua matou valaau ina i maaioi i lau afio, ina ia mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Tainane ina ia e faaaupegaina i matou i au meaalofa, o manatu, o upu, ina ia o matou iloa ona fai e viia ai lau afio. Fesoasoani mai oe i lenei mafutaga ma ou tagata, amataina e lau afio, faaiu foi e lau afio. Toatuga ma avega mamafa i o matou loto, le Atua faamolemole alofa ma ia e amanaia mai i matou, ma ia e faia ni loto fou i totonu ia i matou, ina ia matou iloa ai ona faasagatonu atu i lau afio o matou ola. Faanoanoaga foi o poia ai nisi o lo matou atunuu, ia po o matou aiga foi, ia o lau afio lava o le Atua faamafanafana, ina ia maua ai le toamalie, ma iu ai mea uma i le viiga o oe lo matou Atua. Ia o le tatalo lea ma le olega, ina ia e alofa ma talia ma faafofogaina mai. Ona o lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. atunuu e ifo ia te oe, oe aua lo malo filemu ua faatuina mai. E o mai uma atunuu, atunuu e ifo ia te oe, oe aua lo malo filemu ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Ia, mautū ia le Vaiavea ma le Lautile putea i paia. Aua o paia lava o le lagi i afio ai lo tatou Atua Silisili Ese. Ia ua taupaiaina uma ai lava ma mea uma na ia faia e aofia ai ma outou lana fanau na ia faia i lona lava faatusa paia. Ia ae fai mai pea ma fagufagu mai pea i o tatou loto upu na fafatu e o tatou tuaa e sulaina ai pea ia le alofa o le Atua. Pe a o tatou o ae lava i ai e vaili upu ia. Le ua togi patau i le ave, pe o le ulu taitogia nei Aleipata. Ia le viiga e momoli i lo tatou Atua ma lona alofa laveai i lou soifua ma se ola o lenei auaunaga. Ia, ma lo tatou manatu maualuga lava, e tali mai le Atua. O lau tatalo le leoa, o si au mafuta lilo i lou Atua, lo tatou Atua, i lou lava taimi paganoa i si ou lava pausisi na oe. Ia po o faigalotu ma tapuaiga osiosi fai faatasi. Ioe, e tali mai lava le Atua. Mea o le mea moni ia. E iu ina vave mai, e iu foi ina tuai mai. Ae o le upu moni lava i o tatou faatuatua ma talitonu i ai, e tali mai lava le Atua e tusa ai ma lona alofa, alofa mutimutivale. A o lenei lava vaega o le aso, i le tau amatamataina o le tautua foi ma le auaunaga masani o le siufofoga o le taeao fou, ma lana polokalame o le saafi o le faioa, aua le faamalieina pea o outou finagalo. Ia avea ai le leo o le soifuaina, fofoga taumomoli o le paia o lenei auaunaga, a fua mai lava i le faatonu, ia, ma e mautofi o taitaia le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, ia ma le au galulue uma e o loo autovaa mai i lenei potu, ia ma sui faasalalau aitau malele foi a lenei auaunaga e faafeiloai atu ai le paia o lo tatou au mafuta i lenei aso. Paia lava o Samoa e le toe tau autalaina e se faamatalaga a lautou auauna, aua o paia lava ua uma ona tuu matamaga, ua uma ona tuu laupua, ua tosi faalauti outou sa ma faiga. Ia e gagana faatulou ai paia ia, aua o paia e uma ona tofi tofa ai i sa ma faigata o lo tatou atunuu. Ia lava mai i le fale sasae seia paia Sisifo, i le matafanua seia paia le siu o le fanua. Ia e tainane foi paia lava mai le matasaua seia paia le fafā o Saualii. Ia, ma le maota o le tamaitai o Nafanua auā Fili ma Pulutu. Paia lava, ia ua uma lava ona tuu laupua. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, paia faaleaganuu, paia faale-Ekalesia i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Paia o faigamalo na lua a lo tatou atunuu i Sisifo ma Sasae. E malo le galulue, malo le soifua manuia, malo le folau. Le faigofie la outou punopunou ai. Ia, o le mea moni lava e inosia ma ulagia, e faitioina, ioe, e tele i ai upu ma tala. A o le loto lava o le auauna ua galue faamaoni i lalo o le taitaiga a le Atua Soifua, ia, e le maluelue lava. Ioe, e leai lava se mea e fefe ai, auā o le laau ma le tootoo, o lena ia te outou e faamafanafana i la outou fita ma lo outou gapatia. Malo le galulue. Ia foi o e ua mafuta mai, ua tauuoina ma taupaagaina a lenei auaunaga, ia matou te faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Pe matou te tolaulauina outou suafa pe leai, ia o le mea moni lava, o outou lava o a matou uo, o outou o totino o lenei auaunaga, e momoli atu ai le agaga faafetai ona o lo outou faatasi mai. Ua outou faaeaea e ala i saunoaga ma fetalaiga, ia ua ala tatou palefeagai ai i le tautua faaauau a lau fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lea aso ma lea aso. A o se manatu foi lena ia outou auauna o lo o galulue atu, o au nei o soifuaina, ia faatasi ai ma le susuga i le aoao ia Tuilaepa. O se lagona lena i inei, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Malo le folau, malo le pale. E le manatu ua atu e faiva o nisi, na usuai i le taeao, ia ua outou sisi lava, ua faamalo le sapo. Ioe. Ia, ae o nisi foi o lo o feagai pea ma folauga, tauataiga o lenei aso, ia, i ai le manuia o le Atua i faiva faaauau o lo o feagai ma outou. A o la outou fita faafogafoga ma le maimoaga, ia alo maia. Lea o le a tatou mafuta atu le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa, ia, i lenei aso. Toe faafeiloai ma faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. O lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 6, ia manatua foi ua tonu foi o le o toe po se lilo, e le o toe po malae i lo outou silafia, ia i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Pei foi ona fofogaina atu i taimi ua mavae, o le aso Gafua lava ia. Ia, o le a tele lava ina piitolu ai vaega ua tapena i ai tatou polokalame o le aganuu, o le talalelei, ia ma upufai o Malo i le faapolokiki. Ioe. Ia o le aso lava ia, ia o le aso ua atofaina faatalanoaga ma nisi foi o a tatou paaga e masani ai, ia faatasi ai ma se vaega o le tatou aganuu. Ia, o lena ua outou silafia lena vaega, ae ina ne i te i lava ua galo, te i lava ua alualu loa le tatou polokalame galo, ia e faasilasila atu ai le agaga faaaloalo, faamalulu atu ai foi lenei auaunaga. O le aso, ia o lana polokalame mulimuli lenei o galuega o lenei vaiaso, ona e o taeao i le aso Faraile, ia, e amataina ai fonotaga faale-Ekalesia. Ia, o le tele la o le Ekalesia a le taeao fou, ia, atonu o lena ua faaolatia faigamalaga i le aai o lo o tapena ai le fono, ia, i Las Vegas. Ia, ae a maea le tatou polokalame i le afiafi nei, ia ona tapenapena malaga foi lea o le afioga i le faletua, le susuga i le Aoao ia Tuilaepa ma lona faletua, ia e malaga atu aua fonotaga ia a le pulega i le aso a taeao a le Matagaluega a Amerika. Ia, ona faatoa taape mai lea faaitula i le Aso Sa. O le tulaga lena e faasilasila atu ai ina ia nofoilo ma ia silafia o le a leai sa tatou polokalame o le Maota o Tamalii i le aso a taeao, ia, e faatasi ai ma le polokalame o le Uila Sa i le aso Toonai. Ia, ae masalo pe faatoa tatou feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia, pe a pule alofa le Atua i lo outou soifua, ia, e tainane foi o lo matou ola. Ia, ina ne i meaane ua aluloa ia le tatou evaga ma le tatou faafaletui i lenei aso, ia, ina ne i te i ua galo, ia, ae lelei le vave momoli atu, ia, mea manu o manatua foi i lenei taimi. Ia, o lea ua toe 1 le minute ma nai sekone ona ta lea o le itula e 6. E usi mai le faafofoga, ia, o le pese lenei mo outou. January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. Alo valaauina faaaloloina tatou ao faatasi lenei aso. Le mamalu o le Fono Faitulafono. Ia soifua. Sila sila le tautiaga wale atua tupe i le fala o ia we wa maliliu toa wa gausia uke maotaua ua tulolo loto o too talofa e lau fue ua solo ua gapepe mai o aiga e au matatau malagaina walafoia nei loki malae ua fulia foi le tuluki pai ua maleke lau tui ve'eve'e lata sa faapelepele lose ua lelea ua lilo atu i le vao ua lea e fana ue pele i lou agaga au le too vaeve i la pela toka Talosia ia ia mamao o ni mana Aia ui masao la tatou nei folauga Galuega lenei sa faia e matua Te uiro fatu mai a fai matamasa Tuli matai i luma ma le faatuatua O Manaia nai fatuga ia. O le fati atagia mai ai o le fati lava faa-Samoa. Ia e tainane foi le tapenaina o manatu e faaleo mai e upu. Ae o le isi lava vaega matagofie pe afai sa ua'i lelei lau faafogafoga i le pese, o lo o filogia mai ai ma upu faamuagagana e momoli mai ai le feau, ia o lo o lautua mai ia i le alofa o le Atua. Aemaise lava le manatu e laualuga i le fatupese, o le mea e pito sili ona taua o lo o ia i tatou lava le Atua. Ioe. Ae o le mea moni lava e pei ona na aoaoina ai i tatou ma ua lelei foi la tatou saili ma le mafaufau i le alofa o le Atua i lo tatou ola. O le mea moni lava e leai lava se taimi faapea ua galo ai i tatou e le Atua, faagaloina ai e le Atua i tatou. O lo o ia i tatou lava le Atua, aisea? Aua o lo o ia manatua pea i tatou. Tatou a ia e fai ma galo lo tatou Atua ona o tele o feau ma galuega o mea e faasalavei mai i le soifua ma le ola e pisi ai i lea taimi ma lea taimi. Ia ona foliga mai lea faatoa manatua lava le Atua pe a uma le pisi. Ia, o le mea moni lava, ia e le faapena le mafuta mai ma le manatu alofa mai pea o lo tatou Atua ia i tatou. Matagofie le pese, ioe, taua o le feau o lo o momoli mai, ia pe afai sa e lagona lelei. E tau fiafia le pese, o le fati, e leai lava se isi e le fia tu i luga. Ioe. Ia, ona pau lava o fatuga o le pese o lo o i ai i tulaga na. Ona o le pese lava ia ma lana feau e masani ai, o le aumai o le feau ma le agaga faamafanafana i le loto e faagaeetia ai le fiafia. Ia, malo le faafogafoga. 7 minute tea ai nei le itula e 6. Pei lava la ona ua logoina atu ma lo outou paia ma lo outou mamalu i faatulagana o la tatou polokalame i aso e lua o lo o tatou mafuta ai. Ia, o le tulaga lena o le a tapena ai le aso Gafua. Faapiitolu lava mea kukuaga, e amata ina lava i se vaega o le aganuu, ia ona taumafai lea e tau faafesootai tu ma aga a tatou ia i mea o lo o tutupu mai e le gata o le tatou faigamalo i Samoa, ia mea foi o lo o tutupu i lea itu ma le itu o le lalolagi. Ia, ma sina taumafaiga faaleatoa, ia pe lava pe le lava, ia na e le o taita nei o se faifeau, ae ta te fiafia e susue le Tusi Paia ma mafaufau sina fuaiupu mai tusi taitasi o le Tusi Paia, ia e tau aumai ai se fesoasoani e fetaui ma mataupu faatalanoaina foi o le a feagai ai. A o le Aso Tofi lava ia, i lo matou nei itulagi Aso Faraile ia tatou i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, tulaga na o polokalame o le a matele lava i mea o le aganuu, ia ma feiloai ma tatou Malo e pei ona a i ai la ni nai vaega faapolokiki, ia ona taualuga ai lea, aua e tatau lava ona fai se tatou manatu, tatau ona fai se tatou tala e tusa ai ni mataupu faamaumauina i fetalanoaiga ma le faasoa mai foi a le tatou Malo po o se tatou o foi e masani ai. Tulaga la e pei ona i ai le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa i le aso. Ua ou mafaufauina e o le tele lava o alagaupu o lo o faaaogaina e lo tatou aganuu, taimi ua mavae seia oo mai lava i aso nei, o alagaupu e maua mai faiva o le gataifale. Ioe. O i ina tatou te iloa ai o le oa o le gagana faafailauga ma tulaga faapena, na totogo ae i faiva lava o tatou lava tagata faifaiva, ma na fafatu le ea i upu. Tagata faifaiva la ia o lo tatou atunuu tatou te taua o le aiga tautai. Ae i ai lou manatu, a o tapena se faiva, e lelei lava ona o tatou amata mai i uta i le laueleele. O a tapenaga o le a tapena ai le faiva? Le faiva la lea e mafua ai ona fananau mai ai le alagaupu ma le alagaupu ma le alagaupu. Aua o le oa ia o le gagana faafailauga i alagaupu o faiva o le gataifale a le aiga tautai. Ia, o vaega masani lava la i tapenaga o faiva. A alu ni aloga atu, o faiva fai mamao ia. E fai mai e alu alu lava se tuliga atu, ua le iloa mai ni nuu, ua le iloa mai po o fea le motu na o atu ai. Ioe, e faauta la i le faigata o faiva i aso anamua. A o lo o i ai foi upu e matuai tapena ala o meaai, o vai. Faiva mamao la ia e o, e le o i ni tamai paopao e gata mai le aloalo. O vaa tetele, o vaa nofoa tolu, nofoa fa. A i ai foi igoa o vaa na. O le a tatou oooo lava i ai. O vai foi la ia ma meaai, e matuai tapena lelei e toeaiina igoa e faaigoa ai. O le a tatou oo i ai. Ae a o i ai la se isi o lo tatou au mafuta i lenei aso e naunau pea i tulaga ia, ina ia aua ne i mou atu ia nai vaega. Ia, ou te talosagaina e aveane sau peni ma sau pepa, pe a e fiafia tele i ai, e faamaumau ai ni nai mea fou foi e te maua i lenei aso. Ae e alu atu ai i tua ma si au talosaga. A faapea ou te talanoa atu e le atoa i ai ni nai vaega e te o lo o e silafia o lo o misi i lau lisi o lo o avatu, se faasoa mai. O le tatou ato e fevailiai. Tau ona o tatou toe tuleia mai luga upu ia o le tatou gagana ina ia aua ne i toe tau suesueina. E le iloa po o oa foi ia le lumafale o nisi o outou i upu o faiva o le gataifale. Ioe. Ia ae o le a tatou alu ai faapena, tapenaga o ae le i o ese atu le aiga tautai, ia e agai i le loloto ma le fita o le vasa. Aua o le mea moni a i ai upu na. Tuai lava tapena a leaga e tuā le vasa. Na le uiga o lena upu o le tuā le vasa. E le iloa po o le a se mea e tua i ai pe a agai i le vasa. E leai sou aiga, e leai ni o tatou, ni aiga o tatou o e latalata mai ia i tatou. Aua a lelei ona tapena, e tua faaletonu, e tua leaga le folauga i le vasa ma le sailiga tamaoaiga e ala i i'a ia e nanau tatou e o e fagota mai. Pei o tulaga na, tatou amata tapena atu i ae le i sii le faiva, po o a mea e tapena. Ala kaka aku pea ngai kako pese ia, ia, aua lenei vaega amata o le tatou feiloaiga. Nisi foi faatoa mafuta mai, faatalofa i lo outou mafuta mai. Malo, faafetai le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ese faiva o le alo alo, ese faiva o le moana. Afai e tapena e tuli atu, tautai malana o feile muliva. Aloea, aloea, tuli atu e faiva o tamatane. Aloea, aloea, tuli atu e faiva o tamatane. Afai e te seua manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ala manu manu. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ala manu manu. Afai e tulata i le tamanu, tautai e alofa mafamanatu. Alo tapisimu foi o le auvaa, le Atua ai e le tautai wa alanga. Atu e, atu e, atu e, atu e. Tuli atu e faiva tamatane. Atu e, atu e, atu e, atu e. Tuli atu e faiva tamatane. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ala manu manu. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai o le naunau i le ala manu manu. Faafetai, faafetai le Atua, le matai mo nai o tatou tua. Ua maua lenei avanoa se i faatepa le tupulaga i le tuliga atu ma lona faiga. O i tautai ma tamaue i moana, te falefaiva i le vasa, a taunuu i faga, e leai se vaa e asa. E lofia le Maota Fono, te le fai nuu, a leai se alofa, e leai se filemu. Faapena tautai, tautai o le vasa, e iloa le tautai moni pe a sou le moana. Afai e te seua le manu, tautai e se e tagai le galu. Pei fai. manatu, fai o le naunau i le ia ai manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se i e talai le galu. Fai faiva tatai mai manatu natu, fai o le naunau i le ia ai manumanu. Ia o lena, ioe, e pei o faiva ia o le gataifale. Faafetai foi i nei tupulaga o lea e fai foi mo latou le fiafia e fai foi so latou sao i upu na fafatu e le aiga tautai. Ia ai lava ona o si nei alii e pei ona outou faafofoga mai i lana fatuga na momoli atu aua la outou faafogafoga mai. Ia o si alii o Vania Toloa, atonu e le o toe faanenefu foi lo outou silafia i talaaga o lenei alii. Ioe, o se alii e afa Samoa, afa Toelau. Ia, a o tatou manatu foi la i le motu lenei ma tagata o le atunuu lenei o Toelau, o isi ia tautai i luga o le gataifale. Ioe. Atonu po o le tulaga foi lea ua mafua ai ona fiafia le agaga o lenei talavou. Atonu ua matua foi le ia, ae a manatu lava i ai i le tulaga e pei ona i ai lona soifua, ia lea e tapena faatautai o le gataifale ona lagona e mafua ai ona saafi ia ma tusi loa le pese lea. Ioe. Ae o tapenaga ia ae le i sii se faiva. Ioe. E matuai vaai lelei lava mea uma e aoga mo le faiva. Aua a toafa, toatolu, pe toalua foi e faanofoaina se vaa, e tatau lava ona tofu le tagata o le a i luga o le vaa ma le nofoa e nofo ai. Ua silafia uma e tatou Samoa le vaega tonu e nofo ai ma faatulaga ai le nofoa o le tagata e nofo i luga o le vaa e alu e fagota. Tapena faapena o le foe, o nofoa o le vaa, o vaega e taua o launiu. O launiu o upu faaaloalo ia e ave i ofe fagota a alii tautai. Manatua foi, e lua ofe taua a le tautai. O le ofe e tau o le matila, ma le ofe e tau o le ofe loa. Le foi la e maua ai le isi alagaupu e mafua mai ofe na. Ae ou te le i oo la i le upu lena, le alagaupu lena e maua mai i launiu ia e lua. O le launiu lea e taua o le matila, o le launiu puupuu lea, po o le ofe fagota puupuu. Ioe. Ae o le ofe loa, ia, o lena e maua mai ma faamatala mai lava e le upu ia, ia lona tulaga ma lona vaaiga, ia e tainane foi o le faamatalaina. O le ofe loa, o lona uiga o le ofe umi. Matila ma le ofe loa. E faapea la le faamatalaga a alu alu o taufai aina ia le folauga ma le tuliga atu ua tele le ia, ia na ona togi atu lava o le matila, le ofe puupuu, sisi mai, togi atu le ofe umi, faapena foi. Ona maua ai loa lea o le alagaupu lena, ua taufai puea faatasi le matila ma le ofe loa. O le puea, o le upu lena o faiva o le gataifale gagana ai le aiga tautai e faamatalaina ai le sisi, ua taufai aiga faatasi, aiga mai le ofe umi, aiga le ofe puupuu. Ua pei e siva kāga a le tautai ia, i tulaga o le foi o le aai ma le tele o le gafo ua taufai sisi. Ia, o le tatā o le vaa, e le gata la o le foe, o nofoa, o launiu, ia e tapena foi le tatā. O le tatā la o le vaa e faaaoga ai ipu e masalo pe silafia ma manatua uma ia tuaiga niu na e tau o le niu afa, po o le niu vai foi. E fai si la popoa o lakou o foliga o le popo. Ia a uma la ona faaaoga le aano po o le popo o lo le aano o le popo, ia ona sefe loa lea o ipu tetele na e faaaoga e tatā ai le paopao. O le uiga o le upu o le tatā, e asu ese ai le suasami lea ua tofu i totonu o le paopao. Tau la le suasami lena i totonu, lea ua tu atu vae o le tautai i totonu, ia a ua susu, e au lava ina kauloloko age ia pe a osofia soo i galu, e tau la le ia vai na o le liu, o le suā liu. Ia o le ipopopo la lea lapoa, ia e faaaoga e tatā ai le vaa, ina ia aua ne i mamafa, ia ona tuai lea ona see le vaa i pe a alo, ia aua lava foi tuliga o. E le misi lava foi ma ni maea, ni maea malolosi, ia aua ia faaaogaina foi i nisi o tulaga e oo i ai aloga foi ma tuliga atu ma le faiva o le gataifale. O e tatau foi ona lava malu i totonu o le vaa. O malu, o isi ia tauga o mea ola. E i ai le ato lena e lalaga mo le aiga tautai a ia ma faiva o le gataifale e tau o le ola. Ioe. O le isi la na igoa faafaifaiva o le malu. Ia o le lefulefu po o le lafuai. Ioe. Lefulefu po o le lafuai. Ia o upu la na e faaigoa ai taumafa. Taumafa foi e tapena. Afai o ni ulu, ia o ulu e masani ona ave ia alofaga, ulu foi e tao ma le pau. Ioe, e le ni ulu. Ia a faapea la e leai ni ulu tao ma le pau o se aiga o sa totoe i se latou suavai, ia a ia lava ni mea ai e ave, o le lafuai lena. O a lava ni mea aano ia lava i luga, ia faatasi ai la ma vai. Lava vai, ia po o niu foi. Tulaga la na e tapena lelei i ai. O gaoioiga la na, ia faatasi ai la ia ma ni laau o le a tatou oo i ai. E i ai laau e ave faatasi ma lau, lau o le laau. Ona tipi mai lea o ni lala laau, o lo o pipii pea i ai lau. O laau la na e nonoa ia mau i le taumua o le vaa, ia e faapena foi lona taumuli. O i ina la e faamalumalu ma teu ai i lalo i ina, ia vai ia e ave aua folauga ia po o niu. O le mafuaaga e ta ai ma lau, ina ia malu lelei i le paologia. Aua ne i laina, ina ne i velasia, ia ona vevela ai lea o vai, ia po o sua o niu ia e tapena mo le faiva. Ia, ae o isi mea, e le tatau lava ona aveave fua na o launiu po o ofe. E tapena ia pa fagota ia ma ona maga. O maga o le tau faatautai lena o le matau. Le hook foi lea e aina i le gutu o le i'a ona lave loa lea, pe a sei, ia, o le matau lena, o le maga. Ia, ae o lea o le a tatou savalivali atu tatou te talatalanoa i mo mea o pa e faaigoa e faaaogaina e le aiga tautai. O tautai o lo tatou atunuu, e le matitiva i mea ia o pa. Ae ese foi le atamamai o tatou tagata tautai e fai a latou pa. Aua e mulimuli nei o tatou vaai i fale ia e faatau ai ia vaega e faaaogaina i faiva ma fagotaga. Ia, o le ii laia, o mea e faakosina mai ai le mafaufau o le i'a faapea ai se meaai. A o pa na, pa na ua gaosia faaonaponei e le popoto o tagata. Ae iā Samoa lava ia ma ana meafaigaluega e faaaogaina, o le aiga tautai lava e tatau lava ona atamamai i faiga o a latou pa. Ia o le a tatou talatalanoa i ai. Ae aua ne i galo, le itula e 7, ia o le a tatou mafuta ai ma le tatou uo e masani ai i Aso Tofi taitasi, ia o le susuga ia Leiataua Nelson Peterson, ia pe a ta le itula e 7. Maea le pese lea, ia tatou talanoa loa lea i pa eseese a le aiga tautai sa faaaogaina i tuliga i alogātu ia ma faiva i ona po ua mavae. Tasi lau upu se i teu ko faamaoni. E le aoga ona faamaamulu se faiga faamalosi. O le mea lea auai e te ita faitau pe moni e au. Ua leva so ta te tea e le galo oe lo'u fatu. E moni ea ua sui lou loto o si au taumate ae le mailoa. Tailo la ia pe tasi pe lua ae sili lava lena muamua. Nai upu ia o te fai atu ai ia pe moni ea ua tasi. Pe moni ea ua tasi lou loto se i nofo i tamale faaolo. Aua o faiga sa masani ai i aso ia ua tuanai. Momogai a avea taua funai ma tino e tasi. Ona e talitonu ai loa lea o ita lava mo le lumanai. E moni ea ua sui lou loto o si au taumate ae le mailoa. Tailo la ia pe tasi pe lua ae sili lava lena muamua. O nai upu ia o te fai atu ai ia pe moni ea ua tasi. Ia, o le auga lena o pesepesega o lo o fai ma tova atu ai a tatou polokalame ina ia aua foi ne i boring la outou faafofoga mai ia i mataupu faatalanoaina. Ia ae e matagofie ia te au ia le finagalo o Nick Bowler. Ioe, e moni lelei lava Nick lou finagalo o lo o i ai, social media ia e pei o i ina ua, o le platform lena ua faaaogaina e nei, i nei aso e pei e vave lana talai. A o le popolega lea i ai Nick, Ua tele maanoanoa'i le mau aoga ua fai. Auā o aoga eseese foi ia, ia o lo o maua ai ia a latou foi fuafuaga e tuu ai i luga o sa latou website, mea o lo o latou aoaoina. O le tulaga la e oo i ai, o le a eseese magavai e utuvai ai tupulaga fou i nei. Ioe, o le mea moni ia, o le a atili ai ona talalasi le atunuu. E moni lava ua loa ona faaaogaina e le atunuu le upu lea e taofi eseese talalasi. Ae i ai lou manatu sa tau feoloolo le talalasi o taimi ua mavae, nai lo le talalasi o augatupulaga fou nei. Leaga e eseese uma lava le faauigaina e aoga ma faiaoga fou ia ua i ai i aso nei, o la latou tilotilo i tu ma aga a le aganuu. O nisi foi aoga ia ta te iloa i nei aso, o aoga lava ua maua mai i la latou faitau i tusi. Leai ma se faiaoga Nick, ioe, talosia a o i ai lava se isi na mu lima i le fofoega o se ulu e fai ai le kafolo kaukua i le nuu. Vaai, faalogo, gaioi. O le popolega lena i aoga fou ia i aso nei. O le a tele ai le mau magavai eseese ia ona a o saafiga lou lava manatu ma oa o lo o ou momoo i ai. O le faapogai foi lena ma le naunautaiga i lou loto, ou te fia talanoa ai i le Minisita o Aoga i Samoa. Nanau ai ina ia maua se avanoa, ae pei a talanoa atu ia i latou o lo o i totonu o le vaega fai mai se o le toeaina lena e leai se Facebook mai e ese lava ona lagona ma ona manatu i mea faapena. Ona faanoanoa ai lea. Ae i si au la matau atu i ai, afai o tapena ni aoga i fafo mai, e lelei lava le saili oa mai i aoga o lo o i Samoa. Ioe. Ofisa ma Matagaluega o Aoga a vaega e lua, le Malo Tutoatasi ma le Ofisa o Aoga o le Territory Amerika Samoa. Se i aumai, aumai e tilotilo i ai ma suesue i ai le au fia faiaoga ia i fafo mai o le atunuu, ina ia aua ne i ese mea e aoaoina i inei, ese mea o lo o aoaoina i Samoa. Ia tasi lava le puna o le vai e sau ai, pe fia la magavai e tafe mai, a o la e tafe sao mai lava i le puna. Ae a o tatou saili nei la e faapea o mea ia i luga o le social media o le mea, leai leaga e ta te faitau ai foi Nick. Ta te faanoanoa i mea na i ai. Ia e lelei pe afai o i ai sou silafia mai le social media, Nick, ia na e fesoasoani mai lea i nai a tatou mataupu. E le afaina lava pe a o se faapea o se debate, a ia tatou debate i se vaega e laugatasia ai le silafia ma le iloa. Leaga e mafua foi ona ou pisa, o lea la lau pisa atu. O le vaega e tele i lau pisa, o le vaega tautua. Vaega na ou aoaoina mai lou olaga tautua i Samoa. Ioe. Ia o lena. Ae manaia ae i ai sina vaega i ina e te fesoasoani mai ai foi Nick. Taua lau faamanatu mai o ia vaega, a o nai atugaluga na ma nai popolega na o le saafi o le faioa. O le tele ia o aoga ia i inei, tele foi aoga na i Niu Sila. O le isi lava vaega e ta te le aamu pe faatauemu, ae o le faanoanoa ia. Leaga e le misi i tausaga le faamamafaina ma le faatauaina e o tatou tagata o le gagana i Niu Sila. Ku ma aga. Ae a ka vaai atu la i mea na e fai mai Niu Sila i isi, o le matua matautia lava o ia ituaiga mea. E la taatia ia ia vaega. Ae o nai pa fagota ia ua ou e taatia ia po o toe faaaoga pe le toe faaaogaina, ae ao lava ona silafia e lo tatou atunuu aemaise o tupulaga fou ua fai mai i lenei vaitau, mea faigaluega sa tapa i ai nai o tatou tuaa ma nai o tatou tautai i aso ua mavae, e saili ai tamaoaiga o le Atua mai le sami e tausi ma ola ai o tatou tagata. Aua o latou mea faigaluega ia, na fafaga ma tausi ai o tatou aiga i taimi ua mavae. Maua ai foi le malolosi ma avea ai e na o tatou fananau mai ma tagata malolosi. Fagagau mai tatou, ne ua ka, e leai ma se isi e moni na, ae ou te matua ane ma ou malosi ua ou tautua, e le o toe alu ni aloga atu i tulaga o mea sa masani ai. Masalo lava pe na o Savaii. A o Upolu lava ia e leai ua faaaoga alia. E pei o le o si au lena fiafia ou te talatalanoa pea i vaega ia. Aua ina ne i sese ona ou faauigaina ia manatu foi o le uso na faasoa mai. Ia, e pei e faapea mai, e maumau lou taimi e faaalu i nā mea o la ua tele mea i luga o le social media na o le o atu lava talai ma aumai. A o faanoanoaga na o le tatou polokalame. Leaga o tele lava o tagata ia e fiafia. Atonu e i ai lava nisi o tulatoa matutua o le tupulaga tuai o lo o i luga o le social media ni a latou foi faasoa. Tau la na ave le talitonu i tama na. A o tama fou la ia fiafia, ia o le au tama faitautusi la na. Latou te kopiina mai mea sa faamaumau i tusi a le au fatutusi, le au tusitusi. Ia na omai lea leo tetele mai ai i tatou ma o latou tapa mai ai foi ni totogi e totogi ai latou ma latou mataupu ia i luga o le social media. E leai ma se isi na taina ni luau ma sasaeina se suavai i Samoa. E i aoga ia i inei, ua ou talanoa i le isi aoga lea e fai i inei. O le tausaga muamua na faatino ai e nai tagata o lo tatou atunuu ia e faasee nei e le Celia Carson, latou te faia le Samoan Heritage. Ioe, ta te alofa i ai leaga e pei o lea e faaaoga e le au matutua ia fai polokiki o series taitasi ia, ia atunuu eseese e le gata o Mexico, ia o nai atunuu Asia, ia ua faasee atu ai foi ma o tatou tagata, ma fai lea o aso faaleaganuu, ia, ae faatupe uma e le sili. Ia, talosia ia loloto la latou suesue po o ai le e manuia ai. Ae o le tulaga la faanoanoa ai, o le tele ia ma le mamao o le uiga o le upu lena o le Samoan Heritage. Ioe. Ae o le faatinoga la o le Samoan Heritage lea, a sole e leai. E matua leai lava. O le tausaga muamua na tatala ai le faamoemoe lea na ou i ai. Matamata ai, alu lava le aso, matamata faalogologo, fealualuai. Na ou tau ane ai la i tulaga o le vaega i ai information booth. E i ai la le booth lena a le aoga, e taua o le o Gafa, po o le igoa ea lena o le igoa. Ma o te lagona o le matua o le tagata na fai mai o ia lea o le pule aoga. Ailoga ua atoa se 30 tausaga. Ioe. A o tusi ia ta te tilotilo atu i ai, o le matuai maualuluga o. Ia, o tulaga na e taatia ia tatou agai i le o finagalo e pei ona aumai, ua faasapasui solo le aganuu a Samoa i Aotearoa. Manatua foi isi suafa matai sa fai i Niu Sila e le i resitalaina faaleaganuu, a o suafa ia sa suetupe ai toeaiina. Ia, moni lelei. O suafa matai la na ua sasao nei i ina. Sao lelei lava, o le isi lea agasala tele lava sa fai e matai sao o tatou aiga i Samoa i taimi ua mavae. Sa saili ai tupe. Limu Fonoti, faatua fautua o alii Talatina, HRPP party powerful one only one. Manuia le polokalame. Malo lava timu, ioe. Matagofie le pati ma lo latou power lena sa sapi ai i taimi ua mavae. Ia, faavasega ane lava e le tagata ia i lona finagalo ia foi moomooga faivavale e pei ona o tatou maua i lenei afiafi. Ae tatou foi mai i le tatou polokalame, e pei o naunauga na, pa fagota a lo tatou atunuu. E le o ni pa na faatau ai ni faleoloa. O pa e fai lava i le atamai faa-atisi o tautai o lo tatou atunuu. Ioe. Ona fau lea o nai a latou a tamai atigipusa po o a lava e tuu ai la i totonu a latou pa ia. E tau la le tamai tigipusa na po o ni tamai ato ua lalaga o le utu e fue uma i ai totonu i pa fagota ia. E faapea le mau ma le faamatalaga e ilogofia le tautai lelei, le tautai e le faalimapoto, le tautai e le aiu. E asia loa lona maota po o lona laoa po o lona fale e se isi a tautai o le afioaga po o fea foi se mea e malaga mai ai, e saili pa. Ioe. E le vanevanea taitasi mai totonu o le utu. E faapea e sasaa atoa i lalo le utu. O le mafuaaga foi lena o le maua o le isi alagaupu ua saa faaoti le utu o le faimea. Ua sasaa uma. O pa la na e tuu i ina, a o pa e nofo lava le tautai ia ma fai. Ioe. O pa uma lava la ia e fai, e fai mai le lautifa o tifa o le gataifale. Eseese lava le faiga o pa, ae tasi ia o le lautifa o le tifa. Toe faasoa mai le uso ia Nick, tatou faia loa le upu a le aposetolo o Paulo, fai mai aua tatou te o e sue kalakuu ma kala o le vavau e tupu ai fefinauaiga, ae leai sona taunuuga, a o le talia o Iesu, pau lea o le ala e faasaoina ai le tagata i le uiga o mea uma. Manaia, manaia tele. Ae i ai lona eseesega alii, ina ne i faapea, e i ai lava mea e fetaui lelei ai aoaoga faakerisiano ma a tatou tu ma a tatou aga. E le faaseseina na mea. Ae a tatou oo mai loa i mea ia, leaga o mea moni mea ia. Mea moni mea ia, Nick. Ae o mea ia e pei ou te faasaoina ai, o tuaiga aoga eseese ia ua fau i aso nei. Ae o lau lena saafi. A i ai se loto maeleelega ia i latou o lo o fia faia aoga nei i fafo mai o Samoa, saili mai la i mea o lo o puna mai ai mea moni. Mea aga kokogo age i kokogo o laufanua o Samoa na faasino i ai e le agaga o le Atua i tatou tamā na mua. E faafetai. John Sangato Kumu, thank you. Ia atonu o le a toe faalautele mai le vaega lea. O le pa la, e pei lava ona ou talanoa atu, o pa uma lava a le aiga tautai e fai mai tifa. Ioe. E le o pa uma foi ou te manatuaina i lenei taimi, ia ma maua ai nai au sailiiliga faaleatoa. A o le pa o le e manatua i lou mafaufau, pa ua taua le pasina. Ioe. Pei ona faamatala atu o pa uma na, e pa fai e fai mai tifa. Fai lava e le tautai ia ana pa fagota. O le pasina la, e faapea e ila atoa lona tino. O le pa lea e paepae ma iila lona tino e tau lava i le ulu o le pa. Ioe, mai lava i le ulu o le pa e tau i lona siusiu o lanu na. Leaga e tatau lava ona nofo le tautai e so o se pa lava e fai, e tatau lava ona atagia mai ai sina lanu iila. Ia, tatou masani foi i vaaiga o ni mea i lalo o le sami. A susulu ma taia atu i le la, e toe reflect mai i le lanu iila. O faamoemoega na ma faanaunauga na o le tautai Samoa, ina ia susulu i ai le la i le pa, ona iila loa lea e tosina i ai le mafaufau o le i'a. E isi la lana pa e tau o le pasina. O le pa lena e pei e paepae mai lava i lona ulu, ia e tau i lona siusiu, ae ilaila. Ioe. Foliga lena o lena pa. O le isi pa e tau o le pa usi. Ioe. O le pa lea e faapea e vaaia i le la, a tuu i lalo o le sami, ae atagia i le susulu o le la, e pei e foliga mai e mumu. O le pa lena e tau o le pa usi. Ia, ona faaupu lava lea e toeaiina e pei e mumu tototo le vaaiga o le pa i lalo o le sami pe a iila mai i le susulu o le la. O le isi pa sa faaaogaina tele e le aiga tautai, o le pa lea e tau o le tua manemane. O le pa lea e pei e i ai sona faamatalaina e tau le iila, ae pulepule paepae solo e togitogi, e pei e tau pupu kogikogi, ia, ae e leai sona lanu lelei foi lea e lanu mai ai. Ae i ai le mafuaaga e ala ai ona fai mai, e tuu pea i totonu o le utu o le a le tautai, ona e i ai lava taimi e faapea o le pa lea e faaaoga i le taimi o le galuā o le gataifale. Mataulia matau mai lenei vaega Samoa, e i ai lava faiva e alu i le taimi foi lea o le pei e to faatautau mai le savili ma pei e ua sina le galu. O taimi la na, e tau le iloa lelei ai le susulu o le mata o le la. Ae o le pulepule solo o le lanu o le pa lea, ma ona uiga e pei e togitogi foi lea, e faale mautonu ai ia le mafaufau o le i'a, po o se mea ai, po o se mea e togafiti ai ina ia maua ai ia. O le gā la e pei o e fai mai le aiga tautai o taimi e faaaoga ai le pale lea, le pa lea. O le tua manemane le igoa o le pa lena. Ia, aua e te popole John. E leai e, o le la foi e manaia ia te au le taumafai mai o nai ia foi uso. Ia ae e momoli atu foi i ai se feau o le tatou polokalame, ina ia fatu ai o latou lagona, aua foi ne i mulimulitai tele i mea o lo o i luga o le upega tafailagi. Ae e lelei lava le mafaufau totoa, ia ma le tonu lelei ona fai o filifiliga o le manatu. Ia, o isi pa na o lo o faaaoga tele e le tatou aiga tautai, e pei lava ona faamatalatala atu, atonu e le o toe tele ni tautai o lo tatou atunuu o foi i pa ia. Ua tele lava le suiga i tulaga ia e i ai i aso nei, o le sue lava o le mea faigofie. Tusa pe fia selau kālā le tupe lea o le a fai mai la, ae pei e faigofie atu lena. Ae a poto ma atamai le mafaufau e fetuutuunai ai muniao e faapaleni ai le A, E, I, O, U, faitau le tasi, o i ina la e iloa ai. Leai o le a pe lou mafaufau e gaosi mea na faaosofia ai e le Atua ma aoaoina ai tatou. O le a gimo, o le a le toe iloa ona fai, o le a tafea lena vaega o tatou tofi, ae ua o tatou faapalapala ma o tatou gata le taumafai ina ua maua tupe a palalagi. Ia o nai isi vaega na. O le isi pa a le tatou aiga tautai e moni lava e le o toe faaaogaina, ae mo le silafia i aso nei. Lea la e fai mai ia Seve Sooalo, ia, si o tama o le itu a tane ia, o le ulia, e a, o le a sou finagalo, ulia toto, ulia toto, le isi lena pa, faafetai ulia, Seve, o le ulia toto, o le isi lena pa. E paepae atoa le tino o le pa lena a Seve. Ioe. O lona siusiu, e fai mai le faamatalaga e lanu mumu. Le mafuaaga lena e tau ai o le ulia toto. O le isi pa o le laumoli. Ia, e pei o le lanu paepae e tele i ai pa a le aiga tautai. Ae e eseese itu. Ulia toto, e paepae, mumu le siusiu. A o le laumoli, ia, e faapea mai e paepae le ulu o le pa, ae pei e a tatou vaai i le laumoli pei e lanu mea mata samasama, e pei e faapena foliga o le siusiu o le pa lea. Fai mai e samasama atoa isi, ae nonofo isi e pei e olo foi gale ina ia tau maua mai nai lagu na e mafua ai ona faaigoa o le pa laumoli. Ioe. Vaai la le taua o lea foi la ua o lona uiga Seve o le tagata foi o le gataifale. Manaia leaga o lo outou gataifale Seve o i ina i le itu o Tane, o le isi lea gataifale oa i tamaoaiga o le sami. Ia, o le faapea mai galo e masani ona ou vaaia pasina papae ilaila e sulu solo i Polasisi po o le tala o le matou fale e tautau solo ai e lou tamā, e sasa ai foi matou pe a lote fua. Ioe, faafetai galo o lena e te maua. Na foi e te silafia na ia tu maga o lena aso. Ae talofa e, atonu ua galo atu i le tele o aiga sa i ai o latou tautai i ia tulaga. A o le mea taua i le faamanatu o le saafi o le faioa, ina ia toe manatua ai mea sa folau mai ai o nai o tatou tuaa i taimi ua mavae. Aua ne i tau e tau suesueina. O a foi igoa o pa o nai o tatou tuaa, pa le au tautai Samoa i aso ia. Fiu e sue. Ae ou te le faamalosia foi le agaga ma le faafofoga a le tagata e naunau mai i ai, ia ma le tagata o lo o faamoemoe pea i luga o le social media, ae talosia a o sao mea o luga o le social media. O lou lena saafi i ai. E faapea galo o aso la i tua, tua atu o le 1990, sa fagogota uma nai o tatou tamā, so o se ituaiga faiva e oo lava i tuaau, faiva po o le matapula ma le malau mataputa. Ae o aso nei, pei ua toe toafa ni tagata fagogota i se alaalafaga. Ioe. Foi o le isi lena mea ta te gaugau ai lava ia maua se talanoaga mai latou o lo o taiulu i mea ia. Ina ia avatu i ai se faamanatu, toe fafagu i aso nei mea na. Leaga o lea ua saili lava e leai se, e le faaleaogaina e le tatou polokalame taumafaiga mo le atinaega o aso nei. Ae tatau lava ona aua ne i faagaloina tulaga na i ai o le tatou atunuu i taimi ua mavae. Ia, o lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, ta atu le tatou pese lea. Ia, atonu e fetaui ai ma le taunuu mai o le tatou Malo. Ua teutei nei le itula e 7, ia lea foi ua maua i le vaai ua mafuta mai o le tatou o e pei ona masani ai ia i aso Faraile taitasi i Niu Sila, Ausetalia ma Samoa, ia o aso tofi ia i matou i nei ia i Kalifonia. Ia ae alo mai lau faafofoga Samoa, lea ua mafuta mai ia susuga ia Leiataua Nelson Pinkerton, ia o le uo mamae foi o le tatou auaunaga. Ia se i outou faafofoga foi ia fetufaai foi lagona ia e tusa ai o mea o lo o tutupu i lenei vaitau, ae manuia lau faafofoga mai Samoa, ia alo mai i lau fita faafogafoga. Faafeiloai ma faatalofa atu i le susuga Leiataua, malo le soifua manuia, malo foi le feagai ai ma tiute o lenei aso. Ia, lau susuga soifuaina, ia faapea foi le tatou Leitio ma le faafofoga a Samoa. Ia, lau susuga ia Tuilaepa o lua toalua i ina i le tatou Leitio, ia faatalofa atu nei itula o le afiafi. Ia masalo ai fai ia talisua a aiga i gā tofa i ku a e ua pogisa i gā, ia nei faatoa ka le lua i nei ia matou. E vai ane le saunoaga Leiataua, o lo o maualuga lava le susulu o le la. Oi, ia. O lea ua tea le 7 ia i matou i nei. Ia, a ua e silafia foi, e pei foi o loutou atunuu pe a oo i le vaitaimi o le sama ma le taumafanafana. Ia, e kaika le 10 o e le i pogisa, e le i iloga ona pogisa, o le a e malamalama. Faapena la le vaaiga i le aso, ia, o lea ua tea le 7, ia, a o lo o mu kigikigi pea le la ina ia matou. Vevela, vevela lenei itulagi, ia, e i ai le manatu, ia, e pei e vaai atu o le winter lenei a outou e pei ke le o maalili o e matau atu i ou laei. O le malosi nei o le winter lea ua i ai, a le masina nei o Iulai, ia a tea foi nei masina, ia ua amata foi ona feoloolo. Ia mo le taimi nei, ia mo matou foi o lo o feosofai e mafanafana e feosofai solo. Ia, a tele alofa i le aso, ia ua mafanafana ai lava. Ia, mo lenei aso, ia faafetai i le Atua o lea ua maua atu e maualuga pea le aoina o le masina i le susuga Leiataua, tusa ai o lou soifua laulelei. Faafetai foi i taimi faaavanoa, ia se i o tatou fetufaai pea ma tatou mafaufau atili i mea o lo o tutupu i lo tatou i le soifuaga ma le ola i lenei vaitau e le gata o mea o lo o tatou nonofo ai, ia, ae faapea foi si o tatou atunuu pe taulai pe i ai le vaai ma manatu. Ae taamata ia i outou laufanua, te matautia alii ngā faalavelave e tupu mai a outou, a o lea la ua maua atu o nai o tatou lava tagata. Ia se i fai i ai se saunoaga po o le a tonu se tala maumaututu i mafuaaga o ia faalavelave. Ia, e i ai lava ia tala lea e maua atu aua o le taimi nei, e le i faapea ua matua aumai se tala maoti foi lele o le mafuaaga. Ae e tau i ai lava i isi tusitusiga foi e maua atu ma faitau ai le Herald. Pei e foliga mai na ita le alii lea sa faaoga le maliu i le toalua lea na maliliu. Ia, ou te le iloa po o ni latou va faagaluega po o le a, ia, po o le a lava le mea ua tupu, e sese ai le mea ua fai. Ia, aua ua maua fua le soifua o nai tama, ia, sa tatau ona, ia, o le tamaitiiti foi e laitiiti. Ia, ae lea foi e foliga mai e i ai le mea lena o le loto malosi ma mea faapena. Ia, atonu o i ina lea e tupu mai ai le faalavelave, ona sa ou maua lava le faasilaiga foi lele, le faasalalauga foi lele ona o le valaau a le tamaitiiti foi lele na valaau i le toalua lea. Ia, aemaise foi o lea ou te iloaina o le toalua ia e subcontract, e faigaluega i tai le toalua lea, a o lea foi e tau mai e subcontract foi le tamaitiiti lea. Lona uiga e foliga mai o le e valalata lava le latou mafutaga. Ou te iloa o lea e maua foi tala o le kamupani Samoa e subcontract ai le isi toalua. Ia, ae pei ona ou fai atu, ia, o tala nei e le i iloga ona sau i le suesuega a leoleo. A o lea lava e maua lava tala leaga o tatou, e laitiiti le tatou maketi e faigofie lava ona liki i tua tala. Moi lelei. O lea la e i ai le faamatalaga foi lele o le toalua lea e faigaluega foi lea faakonekarate mai le isi kamupani, ia ae subcontract i le isi kamupani la i tai. Ia, o ke le i talanoa la i le Samoa lea aga le konekarate lena lea faapea e faigaluega ai le toalua lea. Ae ou te masani ai pe afai o le igoa lea na aumai ou te masani ai. E lelei foi lana ia galuega foi mea ia o konekarate, mo valiga o fale, o le lipeiga o fale, so o se galuega lava. Ia, ia. Ia, ae faigata ona fai atu se tala leaga lea ou te le i talanoa sao lava i le tagata o le konekarate. Ia. Ae peiseai foi lele, o lea e tau avatu nai tala foi lele lea e masalo, o foi taua, taua, taua polokalama, o tala foi ia e taulatalata sao, pe sao pe seai, e taulatalata sao, a. Ia taulatalata ai ai, a. A latalata ai ai, ma a. Ia, manaia. E pei o le itu lea e tilotilo atu ai i faalavelave tutupu i nei aso, lea foi ua oo atu i lo outou atunuu Leiataua. Ae pei e tele lava i le tupulaga talavou, a, ua afaina o latou lagona ma pulea mo le mea o le ika. A, se i aumai i ai sou finagalo i le tulaga lea. O lenei mea o le ika, ia, saka, e foi mea faapenei saka aafia ai foi i mea nei o le ika, o le tele lava o ika e mafua mai i tagata foi nei ua, e le gata i totonu o aiga, a o le mea lava lea o le ava. Ia, ia. Ia, o lenei la taimi, e le o le ava a o le aisa, ia ma fualaau ia, ua, ua, ua tele tele. E oo lava i le a keloiga foi nei, ia, ia, ia osofaiga a leoleo ia e fai nei ma, ma, ma ka matau atu i mea e fai. Ua tele ina faaaoga e tamaiti, ia, o mea e aka, aka savali la i le, le, le taulaga i isi taimi, ua au ou te le matau, ou te le vaai mea i nei mea. Ae o loo fesili i le isi leoleo ma faaali mai mo tamai, tamai pepa na, tamai pepa iila na. Fai mai e faatau ai le mea lea. Ou te iloa pe, pe $10 pe $20 tamai pepa iila lena. Ae ou te maitaua, ua tele ina ou vaai ai i mea nei o falepasi. E le gata i falepasi a o mea e savali ai tagata, a o savali ai, ou te vaai la i pepa iila ia. E foliga mai la ua, o le mea foi e taugata i aso ia sa ta faalogo ai se taugata, ae pei o tagata e faia le mea lea, ua faataugofie la mo le aulaiti ia. Ae o le faataugofie foi la lena lea ua mafua ai ona tutupu faalavelave, e le mafai e le aulaiti ia ona faatonutonu o latou mafaufau ma iloa le mea e tatau ona fai, ua alu faasoloatoa lea la tagata tau mafua mai mea ia. Aua leaga lea ta te vaai foi i shopping centre a oo ina ita, ia, no i o tala le vaiaso lea na tea nei. Ia, e isi tamaloa foi lele, e pei e foliga aisi foi lele e nofonofo lava i luma ma fai ana mea. Ua faalogo mai ua tapui e le isi tamaiti, na o le tamaiti e laitiiti masalo po o le, masalo po o le 14, 15 tausaga. Ia, na ua savali mai ai, a o se tamaloa matua e fai le ava. Ua nofonofo lava i ina, ou te vaai lava e nofonofo lava i ina e aisi lava i ina e ave i tagata nai meaai. A ua mea ua tapui e laitiiti lena. Ia, ae au sau la e taofi le tamaitiiti, au fai atu i ai, fai mai le tamaitiiti, ua tu mai le vae o le alii i luma i le mea foi lele e sau ai lana uila, ua lavea ai. Ia vaai, vaai le mea e le tatau ona ita ai se isi. Ia. Ae ua ala ona ita, ua foi e faiga e ke masani loa i le mea lea o le ava ma mea ia o fualaau faapenei, e registered i mo cells o lou tino, o le mea lea o le maitaita. Ioe. E te matua lava e faigata ona toe aveese le mea lena. E te iloagofie le tagata maitaita ua matua, o le tagata sa tagofia mea ia. Aua foi e le aveesea e cells o lou tino le registered ina o le faaaogaina o fualaau ia. A, e umi lava se taimi, e umi lava se taimi e te matua faatoa amata ona calm down lou cells mai le mea lea o le maitaita ma le mea lea o le faalii, ia, talutalu ai la tago i mea ia. A. Ia, mo'i lelei. Ia, atonu e se taimi ona manino lelei lea o suesuega i mafuaaga o ia faalavelave. Ia, ae o le vaega e pei e misi alofa ai ma faanoanoa ai le loto ona o nai o tatou tagata. E le gata ia i laua ua fano ai o la soifua, ia e, o lo o talavou lava. A tilotilo i ai i le 44 ma le 45, o lo o i le laina lava lena. Ia, e tainane foi o lenei talavou ua ia faaooina le lona maemaea, ia, e faanoanoa atu i ai, ae masalo lava o le a maua se auiliiliga o ni tala i mafuaaga, ia ona tatou manino lava lea i ai. Atonu e le o lena ua alo ia lo outou atunuu i le palota, e la outou palota. Lea foi e pei e matau atu i e i ai nisi alaleo a le tatou atunuu o lo o fai ma o latou ave le feau faamanatu i lo tatou atunuu ma o tatou tagata, ia i tulaga e pei ona o lo o i ai faatalanoaga a nisi foi o sui tauva o lo o tamomoe mai nisi pati o le faigamalo a lo outou atunuu. Ae se i aumaia se saunoaga, o le a sau tilotilo i ai pe a fua i le taimi na faamavae ai le Palemia a le Labour na tulai mai, le foi ua faamavae atu nisi o ana Minisita. O le a sau o le a sou silafia i ai i se malosiaga o le Labour o lo o i ai i le taimi lenei e ono toe tulai mai e taitaia le faigamalo a Niu Sila i le, pe a uma le faiga palota o lo o olioli mai? O ke iloa le faamavaega a Jacinta o se mea tatau, aua ou te masalo o ai lona finagalo foi lenei e le mafai ona ailoga e umi ona toe i ai pe a faapea e faaauau pea. So ia te au ia o le mea tatau ua fai faamavae ae amata ona galue mai se taitai fou aua le taitaiga o le Labour. O le fesuiaiga lea, e le faigofie. Aua o le fesuiaiga lea na fai e Helen ia Jacinta, na manaia lava suiaiga na. E, na, na, na sui, ua latalata i le palota a na sui lava, na lelei lava le support. O le faalavelave la o le fesuiaiga lea, e lelei o si tama lea e taitaia le Labour. O ke le, o ke, o ke le se tagata lelei foi. Ae le i lava lana, e le, e le, e foi mea nei, e fua i lau, i lau presentation, ia, mo mafaufauga ma lau talanoa ma lau leadership. E foliga mai la e, e tau, e tau ahead laitiiti lava le National i si tama sia. A o ke loga e, e lelei le, e lelei le, la e lelei le Labour. O le faalavelave o lea ua piki e tagata e vaai i le taitai. A, pei o le taitai lea e piki, lea e tau agai i tagata. Ia lea foi ua faalogo atu ua faasalalau le, le, le foi nei le, le itu lea a Western Peters, le, le, le afioga foi ia Vasamagaia. O le, o le matou, matou nei i Niu Sila, o le tele ia o faipule ua matai. Ia o le atu ai Samoa mai matai, o atu i Samoa mai matai. E pei ta foi la na fai sa tatala foi lea ua pei e foliga mai e ui lava o ni maoli ma ni palagi, ae pei ua pei se tino Samoa ona o matai nei e fai. Aua e tauave lava, a fai faasalalau e tauave lava latou matai. Ia lea foi la ku faapea foi lele e leai se avanoa e paga ai ia Vasamagaia ma le Labour. A o le fesili, a sau nei le, a sau nei le mea ae lelei, e lelei se offer a le Labour e tumau lona, e tumau lona finagalo. Ia mea o mea politiki, a. Ia. Okay, e pei lava o lau vaai o le tele o tagata tau agai i le national ona o le taitaiga, ona o le malosi, manaia le, manaia foi le tautala e le le manaia lana tu mai, mea faapena, ia. O tatou a tu mai le taitai e faale, e lelei le liga o lana pu, a e o uma lava tagata i le mea lena e le o tele mai le pu, ae tu mai e pei e paulua le pu, a. Ia tusa lava po o le lelei ae paulua le pu, ia ua faaletonu foi le autau, a. O le faigamalo foi lea e tulai mai le taimi lenei e taitaia ia le Malo o Niu Sila, o le a foi, o se faigamalo foi lea e tuufaatasi tai pei o tatou i Samoa. Pe na o le Labour Party lava le... Pe uma na tu, se ua sese la te ua sese atu lau tali, pe uma lava e toalua, a, pe uma le Green sa toalua e pe se faapena, i te ua sese atu, pe uma e lua, e lua e pati. Ia. O le a la sau silafia Leiataua o ia o tatou tagata, o fea lava le pati o lo o mauaa i o latou manatu e tatau ona toe ave i ai le latou lagolago i le isi faiga palota lea e lumanai nei? Well, mo kākou e Polenisia, ia, ka ke musu e, e, e sui se mafaufauga o se isi, a kākou e mo Polenisia, kākou o pe le Labour. Ua langa o le Labour lava e tele a latou policies ma, ma latou agavakau, pei lava e, e fuafua i, i kāka foi nei le, le middle class, ia, ma tagata foi ia la e taumafai, ia ma tagata faapena, ia lea foi feitai ai lava le vaega lea le o le fesoasoani a le Labour i mea faapena. Ae a tupu mai nei le National, ia ua o mea foi na o le fausia o mea tetele ma, ia, ia e tofa lava le Labour ia ma le latou strategy a. Tatou tilotilo i le faataitaiga lea na fai nei i Samoa. A, tulai mai o le HRPP o le fauga o fale, fauga o mea ia, fauga o na mea, e le i, pei e le i amanaia tele tagata. A tatou tilotilo la i lalo atu i le FAST, pei ua amanaia e le FAST tagata, ae faaitiitia le, le, le itu lea, se mea faapena, fai se faataitaiga. A, e i la, e i la le eseesega lea e vaai ai, kai faapena foi la ia le, le National ma le, ma le Labour i nei. A, e, e foliga lava o le, o tatou lava ia o le Labour, matou lava nei i le mea lea ou te nofo ai ia o le Labour lava. Po o le a le malosi o le National, ae malo lava le Labour i le mea lenei ou te i ai. Ia. Ia, ae manatua la le itu. E i ai ni faipule a le Labour i o tatou tagata Samoa po o nisi atu motu o le Pasifika E i ai ni a latou faipule, I mean the national. Ua i ai ni faipule a le national o tulai mai ai ia o tatou tagata. E i ai pe tasi ea pe lua la i ai, ae tele lava le Leipa. Okay. O le Leipa lava lea e toatele ai. Ia. Malo, faafetai. O le mea sili la ua manino. Tulai mai foi la o Samoa nai isi nai tuga. E le tele se latou galuega e mafai ai na appreciate e tatou Polynesia le tulai mai o se faigamalo. Pei o le Leipa e iloa atu lava e tagata le fesoasoani ma mea la e sau ai, a faapena foi. Ia tailo i aua leaga o le itu lenei o matou, e tele i tagata Polynesia. Mai lava i o le West, sagai i le South. Ia ae mataulia, e toatele atu Niu Sila ia e salalau solo. E le na o le pau ia o area e i ai ni tagata Polynesia, a oo atu i le isi itu, ia ua vaivai Polynesia ae malosi ia palagi ma Maori ma Saina ma isi itu. A o le itu lava lenei o le West ma le South ma le Central, e pei e tau toatele ia Polynesia. Ia, talosia ia ia le faamoemoe a lo outou atunuu. E ui lava ona ua o lo o piimau pea ma tumalosi lo outou soifua Samoa, ia, ae leaga e tatau lava ona i ai foi se tino ia te outou i lena foi atunuu ua outou faimalo ma afifio ma papaaao ai. Ia talosia ia ina ia maua pea le toamalie ma ia tau le tulaga o lo outou tatalo ma momoo i ai ina ia toe maua lava se faigamalo lelei e fesoasoani mo tatou tagata. Ia, moi la, tele foi mea nei o polokiki. Ia, e le faapea a tulai mai loa ke aua mo ngā tupe maua. O tupe lava nei e maua. O le eseesega o pāti, o le faasoaina o le tupe, ma le faasoaina o le tamaoaiga. E sau le isi malo e ese mea faamuamua, omai le isi malo e ese mea faamuamua. So o le pāti lava e lelei le latou faasoa mo tagata, ia o i ina foi e alu i ai mafaufauga o le tagata. I le tatou vaai foi i Samoa, ia, o tupe lava nei na maua i le taimi o Tuilaepa, lea foi e maua e le FAST. A o le faasoa lea e i ai le eseesega. E faapena foi Niu Sila, atonu e faapena foi nai Amerika. Manaia. Taliliu ia i le lotoifale o lo tatou atunuu. Leaga e malie foi ia mea ia e pisapisa mai lenei taimi. Ia, o le maua atu le upega tafailagi tailo i ai sau sailiiliga. Pe moni ona ua ae se tofa i le vaega lea a le HRPP e sulu ai i le faamasinoga ina ua aumai se tala mai itumalo ia e le toe i ai nisi sui i luga atu o faipule ia a latou na savali ese ma le HRPP. Se i, o le a se silafia i ai e lau susuga lea ia taua i le vaega? Ia, o taimi nei na o tala tau faafefe lava, o tala foi lele tau faafefe ma faasau foi lele i luga pei e tau faavesevese ai le atunuu ma mea faapena. Ia e mataulia e leai ni mea o le a o e fua e ave na mea e le i filia ni latou tagata. E le i faapea foi lele ua avatu ae mumusu le itumalo. E le i faia le mea lena. Ia na tafaga ave le itumalo e le i avea ni latou tagata, e le i pikia ni latou tagata mai le itumalo. Ia. Ia ma le isi mea foi lele o le pei lava o le mataupu vevela lena i le taimi lenei. Sa ou vaai i le faasalalauga a Tuilaepa ananafi faapea o le matua toatele lava o sui o le HRPP la ua sauni e tamomoe. Ia, ae pei e i ai ma le mea lena pei pe sau pe fai le tala ae toe taumulimuli e taumau atu lava i iuga o faamatalaga. Le mea la lena faapea foi lele ua fai e le FAST le mea e le mafai ona toe tamoe se isi ma le toe tamoe se isi. Ia, e foliga mai i ina e le o ni o faamatalaga foi lele faavesevese ai le atunuu ae leai se mea o faia. Aua o lea foi na ou maua atu nei i le afiafi i le taimi a o faigaluega i le afiafi, pei ua faailoa mai e sui o le HRPP, a o lea lava na saunoa manino ananafi, e le faailoaina sui se i maua le aso e fai ai le palota. Faatoa faailoa laia lea. Ia ae pei lava foi ona ta talanoa muamua, ou te le iloa po o ai se toa o le a oso e alu i le va lea. A o lea na ou faalogo e i ai igoa ia na aumai, pe 5 igoa ia na ou faalogo lea ua tau. Ia ae o lea e faatalitali pea i na igoa pe moi pe a oo ina faailoa le aso e fai, aua mai Tuilaepa faatoa faailoa lava pe a aumai le saunoaga foi po o le faatonuga mai le Komesina o Faiga Palota, ia o le aso lea o le a fai ai le faiga palota, faatoa faailoa ai lea o latou sui. Ia a o lea ua vaai ua 5 igoa ia ua sau i fafo. Ia, atonu e ai a o ni aga tau faafefe aua e pei o le isi lea aga a le toeaina ma lana vaega, a pei e tau maa foi e o se agaga faapena o le tau faafefe. Ia, ae tatou talia ia, tatou talia ia lena taimi, ia pe moi, A o le isi vaega e pei o le aumai ai le faitio o le toeaina i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le taimi foi lea ina ua faatoa uma ona maua le iuga o le soalaupulega, lea ua talia ma loko malilie i ai nai faipule ia e toatolu, ua lava ia lea, o le a toe foi e fai a latou faiga palota. Ia ona atofa loa lea o aso e feiloai ai ia o latou itumalo e momoli aloaia e avea ia le ia le le First Party ia e fia kamomoe ai mo le latou faiga palota lea. Ae le pei e faitio mai ia le toeaina foi lea o Tuilaepa ua po o le a le mea ua faatatope ai. Sa tatau lava ona faatali se i i ai le taitai e aloaia ai le o atu o itumalo. E pei o lena e tau atagia mai ia, o lo o maai pea ia oloa tulimanu o le toeaina i si tama o Laauli. O le a sau tau matau i ai i ia lafoga ma ia tuuaiga? Ia, manatua foi, o le momoliga mai o sui ia, e le o se finagalo o le FAST. O le finagalo o le itumalo. E leai la se isi e pule i le mea lena. E pule lava le itumalo ia po o le a le latou mea e fai. A na faapea la o le FAST lea e faia, ia atonu tai talafeagai lana faasea. Ia e leai se isi e pule i le itumalo. La ua fono le itumalo ia, manao le itumalo ia e faatino. Ia ma fai loa le mea e mananao ai. O ai la na taofia le itumalo? E la la polokiki mai lena mea. Ae leai e le o le FAST na molia mai o le itumalo na mai moli. Ma a tatou vaai foi i foi nei i foi nei feiloaiga ia na fai. O la e talosaga le itumalo i le FAST pe latou te talia le latou sui. Ia. O le ala lena le aumai o itumalo, pe talia e le FAST latou sui pe leai. Ia lea la na talia e le FAST. Ae le i fai atu le FAST o e tapena mai ae omai. Ia te au la ia e sese lo kinga tangi e. O tulaga ngā ua le pea na manino ai i le saunoaga foi a Laaulialemalietoa i le taimi ua mavae, o le talosaga atu lena, aua e pei a o Ale na muamua faaila lana talosaga, tau le aso, tau ma le taimi e feiloai ai. Ae molimoli ane, ua muamua atu ia le Vaa o Fonoti e momoli ia Mauu. E pei e tau matagofie mai ai ma logo lelei lau saunoaga Leiataua, e le o se manatu o le FAST. Ia ae ona o le toeaina e pei o lena foi na, e pei o lea tatou te iloa lona lilivau pea i le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia lea foi ua lalafo uma ia Laauli ia ia mea e faapea o faatopelau. O le a se isi vaega e toe fia faaopoopo mai ai i le tulaga lea? O ka ke ka for ko inga wa mea a ki ngā e fai se kai a le mai ka ika me faapena. Wa makau ia foi nga malo loa ia nga o foi loa ia vaega lea e fai lako faiga palota. Nga matua oso ai luga faaali longa sao mea uma faapena. Ae le i faia se faamasinoga. Pei foliga mai ua foi nei ua successful lana finau. Ae leai, o le loko fua ifo lava o Ale ia ma ku ma uu lea na lea na omai e fai latou palota. Ae le i faapea ua malo se faamasinoga. Ia lea la ua oso oso nei la e fai lana faasalaga na. O lea la ua fai e itumalo le mea e sili ona mataga. O le toe momoli mai o latou sui e leai ni palota e faia. E lea la la attack ai fua le FAST. Ae leai o le finagalo lava o le itumalo ia. O la ua, mataulia foi o lea ua gaoioi le itumalo, ua gaoioi le Malo e fesoasoani i itumalo nei e le i faatalitali pe ni FAST po o ni HRPP. O lea la ua vave foi la ona talitonu itumalo i le lelei o le faigamalo a le FAST. Aua o le taimi lea na i ai ia Tuilaepa, ia lea ta te maua atu lava i le tele o nai faipule ia na fiu e tauanau o le matua taliga pe lava le toeaina ma le Malo i le tagata ae le i totonu o le HRPP. E eseese mamao lava la ma le mea lea e fai nei. E ala ona tuai ona ave le tupe a le itumalo, o le le faalelei, fai faalelei o latou lipoti. A ua le iloa foi fai se i aumai se tagata e iloa fai, totogi se tagata e alu atu e fai. Ia, ia. Aua o le mea lena o lea e tuuai ai le Malo fai mai o le faapitoau, o le tuai o le tupe, o le a. Leai, o lau talitonu e le o, ua tatau itumalo o la e toe latou tupe na totogi se tamaitiiti aoga o le Iunivesite, po o se tagata faigaluega e alu atu e fesoasoani i le faiga o mea ia, ina ia vave ona maua latou tupe. Ia aua e pei o le isi lena vaega o lo o pisa ai lava le toeaina. Ia, o le e faitau mai fai mai o lea ua 3 tausaga. Lea ua 3 tausaga ae le i iloga lava ona i ai se itumalo ua tulai mai e atoa lelei sana tupe. A o lea ua 3 tausaga. Ia. Ia o lana faasea leaga la e faatau ia i le pa aua leaga e gata ai le tupe lena e muamua atu loa tufa, ia la la ua fiu e toe fai se isi mea ua leai. E foliga mai la o la e faaaoga isi itumalo, a o la e faasea sao lava ia i lona itumalo. A o le fesili, o le a mo le fai ai le lipoti ma ave se mea i o ma o e talanoa i talanoa i o le komiti po o le a le mea la e faaletonu. O le faaletonu o le le se lipoti ua le iloa. Ua le iloa fai se lipoti ua tufa tufa le tupe ua le iloa. Ua le iloa pe afea fai se lipoti. Ioe. E mo'i lelei lena mea e faanoanoa i ai tagata leaga ua matutua tele. Ia, e pau la le taumatega lea i ai pei ua matutua atu ia o latou loto e leaga nai lo tausaga o le soifuaga. Ae malo. E lava. O ke le ave fai au i se tupe pe a fai loa ke le malo ae tatali se lipoti ae faapea na fai, o ke le ave fai i se tupe. Ia, ioe. A o le mea pito sili na leaga o le finau maua'i, a, finau mai mea sili ona sese le tusa ma aiaiga ma ai, ma tulaga foi na faamoemoe i ai le Minisita ma le Komiti e faaaoga tatau i ai le seleni. A. O le a la se aumai se silafia lau susuga Leiataua, o i ai se faasalaga ua uma ona taoto mo le itumalo e le amiotonu ma amio sao i tulaga o le faagaoioiga o le poloketi lea, aemaise lava i le taitai komiti? Ua, o le faasalaga, ua lava le faasalaga lea o le le avea o se mea o le matua faasalaga lena mea. A koe la ma le suesue pe ua ai na faia lena mea. A. Ia. Ua langa ua faamasese, mataulia foi na ave le tupe nei na ave ma le uiga ma le faamoemoe e faaaoga i ai. A faapea la ua le faaaoga le tupe ma le mea sa avatu e tatau ona faaaoga i ai, ia ua soli tulafono. Ia. Lona uiga, ou te lelega la ua le mea na tatau atonu e i ai se fuafuaga a le komiti, a e le o le mea na e taua i lenei taimi. Ona o le uiga o le taua feiloaiga ma le talatalanoaga Leiataua, atonu e tatau foi ona i ai sina sao o ta feiloaiga ma talatalanoaga nei, e fatu ai foi le tofa i latou o lo o tapenaina vaega ia, pe a o latou faafofogaina ia tatou talatalanoaga. Aua o lou manatu i tulaga ia, ua soli le Tulafono o le gaoi. Ioe. Ua le usitaia faiga faavae, a ua fai ala ona o le manaomea. Ua tatau la ona molia i le faaaogasese o mea totino a le Malo. Se aumai sou finagalo. O le mea lena ua soli i le vaega o le tau o le misappropriation of funds. Ia. O le mea lena e falepuipui ai foi le tagata. O pau le mea foi e pe mamafa lena upu o le gaoi aua e le i gaoia la sa tufa. A o le mea lea o le faaaoga i se auala ese mai le mea sa avatu i ai. Pei foi la o le tau le faapea a manao mai oe, manao mai oe se tupe e avatu ia te au, ona faapea o le a le mea e ave ai le tupe lena, e fai mai, o le tupe e faatau ai lau taavale. Ae fai le ta feagaiga foi lele toe togitogi mai. Na ou avatua lea o le taavale, tupe ia oe, e te alu e faatau lau taavale. Ae te avatu tupe ia oe, vaai atu ua e lele i Amerika, lele i o, ua e tafao ai i le lalolagi. O le mea la lena, ua e talepea le ta feagaiga. Ua talepe oe le feagaiga. Ia aemaise foi la le feagaiga a le Komiti ma le Malo. Ua ioe, ua tatau ona ioe, ua foi le avatu e saini pepa. O le sainiga o pepa na, ua talepe e le Komiti le latou feagaiga ma le Malo i le faaaogaina o le tupe lea. Ia te au la ia o le mea e tatau ona fai e le PA, ia ma le o ai se isi itumalo o faapea, o le alu ese o le faipule, ae toe fai se komiti fou, ae tuu le komiti lena ma le faipule e deal ma le Malo i le solitulafono lea ua fai. Ae toe fai se komiti fou, ina ia aua ne i taofia le poloketi a le itumalo. Ia ma alu i Malo e fesoasoani ina ia make sure e work le mea lea o le a fai. La lou finagalo Leiataua. O leaga o lea e faitio ia le toeaina faateaina lea. le faipule o Lepa. O le a e faitio po o le a le mea ua tuai ai ona avatu tupe. Faamata e le i nofoai le Minisita e o le Matagaluega lea ma lana Komiti lea e fitoitonu i ai le poloketi. Faamata e le i nofoai ae ua tatau ona fai se iuga mo itumalo ia, aemaise lava i taitai komiti, o faipule o itumalo ia o lo o taitaia ia komiti ai. Fai loa se iuga. O lau vaai, i lau vaai ma lau matau i le mea atoa lenei. Mea muamua, pei e foliga mai e le o lava le faitau a Tuilaepa ma folo i mea nei e tatou te manatu mai ma tatou tilotilo i ai. Aua a sau nei ana tala i ana mea, e foliga mai e matua le malamalama lava Tuilaepa. Pei la o le saunoaga lea na fai mai nei, fai mai nei ia Tuilaepa. E le mea tau faapena, ua na iloa lelei lava le mea e tatau ona fai. Ua le lelei ona fai le lipoti o mea ia, le lelei na ia le faiga o le mea lea. A o la e fesili lava po o le a le mea ua tuai ai ona aumai. Ua vaai, ua vaai o le faiga nei le mea faatauvaa e malamalama i ai Sio ma Simi ae le malamalama i ai Tuilaepa sa Palemia. A, le a le mea lea na fesili po o le a le mea ua tuai ai. A o le fesili, ua e faia le mea lea na tatau ona fai? A, o le fesili na e tatau ona fesili ai na ia. Ae aua le fesili po o le a le mea ua tuai atu ai. Ia, pe o le isi la vaega o le e fia maua atu ai sau faasoa ma i sau finagalo. Ona e pei la a matau atu, o le a ua iloa uma lava ua faaaogasese le ia le 200,000 na avatu. Ae pei o lea e nofoai lava le Minisita ma lana komiti ua tatau ona fai se iuga leaga o lea toeitiiti lava vaiaso uma e talanoa mai ai lava Tuilaepa. Se aumai sou finagalo i lea vaega. Pe a fai atu lau faamatalaga, ou te le o malamalama tele i le Malo po o le a se latou feutagaiga. Aua o lea ua faalogo o lea ua o le isi vaega o le pa e talanoa i le Malo. O le mea tatau le mea lena. Ia matua foi le mafai e le Malo ona talepe le foi lea le tuutuuga o le faipule e taiulu i mea ia. Ia te au la ia, o le mea lena lea ou te le o malamalama ai po o le a le mea ua ala ai ona tuai ona aveese atoa le komiti lea ma Tuilaepa. Ae faavae se komiti ae supervise e le Malo ina ia make sure aua ne i toe tupu le mea lea na fai o le avatu ae toe tufa le tupe. Aua o le mea lena lea e popole ai le Malo. Afai o Tuilaepa lava lea e taiulu i i ma mea e fai, o le mea foi lena o le a toe tupu le isi tupe lea o le a avatu. Ia te au la ia e le Malo e le tatau ona, ae tatau la ona galue le Malo e fai se tagata e supervise ina le isi project, ae aveese atoa le komiti ma le vaega ia. Ave e faatalitali si latou faamasinoga ma le suesuega. Ae aua le taofia fua ia galuega a le itumalo, ae faatu se isi komiti fou ae supervise la e le Malo. Ia, manaia. Ae a tatou matau atu foi la, Leiatau i le taimi na mapuna mai ai le faaupuga lena, ua avatu le talosaga a le isi vaega o le itumalo, ia, ma le latou tusi ua ova toeitiiti lava pa i afe ia suafa na saini. A tatou matau atu la le taimi na tupu ai le mea lena, ia ua tai atoa nei foi le masina. O lea lava e faapea ia le faapagaegoa o mea ia e le o mai loa le tali. Ia ae moni ai, moni ai le saunoaga Leiataua, ioe, aua e pei o manatu na, ua pei ua nofoai tele le, aemaise lava le Minisita lea, Minisita lea o ia e tatau ona tumalosi, ia faapena foi lana Komiti. Ia, ma le Komiti la lea e lagolago i le Matagaluega lea a Tina ma Tamaitai i lalo o le Minisita lea, ua tatau lava ona fai se kapu o nei mea, leaga e le o misi lava vaiaso uma ma aumai pea lafoga le migao ma le mataga a lenei toeaiina faateaina, ia e faitioina ai lava vaega ia. E le tatau la ona faateletelegese se latou faaiuga i mea e fai. O le mea foi lele tatou te manatua lelei, aua ua ou faalogologo foi i laka mai nei ia i le faatalanoaga o le sui usufono Aleipata le Itu i Luga. Sa ou matau i lana talanoaga, le malosi o tagata nei o Tuilaepa. Po o ai lava le tagata, leitioa foi a tumau le tele o sui usufono lea e i ai nei pe 16 ea la e i ai lava, aemaise foi le toatele pei o le support a le HRPP. O le mimilo lea e mimilo ai Tuilaepa, e mimilo ai lava ma le mafaufau o le tagata poto. Ua ou faalogologo lelei lava i lana interview a le sui usufono lea, o se tagata e atamai i lau faalogo. A o le tautala lea e saunoa mai ai, ua matua pogisa mea uma i le, tusa ua matua talitonu lava i Ka pera ka foi lea a kala i le lotu ae talitonu i ai ke fiu koe fai atu e leai ua alu lava i le lotu. O le mea la e ala ona ou fai atu lau tala, afai o le malosi lena lea i le toeaina, o le malosi foi lena lea e faalogo i ai le nuu. O le uiga e fiu lava e fiu lava tatou e fai atu ae faapea o la e alu atu le toeaina fai ni faaupuga ma talitonu i ai le nuu ma talitonu i ai le itumalo, ia o le mea la lena e faigata, faigata tele. Vagana ua i ai se toa i totonu o le itumalo ma le nuu ma faapea mai, leai, ua oo le taimi ua tatau ai ona tatou faia le mea sao. Ua oo le taimi ua tatau ai ona tatou faapea ifo e sese mea la e fai atu le. Ia nei o la ua o uma lava itumalo a le toeitiiti tofu le itumalo ma le miliona a nei lava tatou te faapenei. Malie, malie. Moi lelei, moi lelei. Ma kuma i se toa o itumalo na e fai ai se upu faapena, ia ma o loa e fai. Faafetai, amuia foi oe ua e faafogafoga i le i le faatalanoaga a le sui usufono lena o Aleipata Itupa i Luga. O le sui usufono talavou e aoaoina lelei foi. Ae pei e o lea ua atagia mai lou mafaufau ia le faatalanoaga a le susuga ia Tuilaepa o le alaleo lenei ma o le fetalaiga i le igoa matua ia Ale. Le na iu lava ina aumai lava le lafoga o Ale, ua fiu latou e sa i ai a latou fono faa fono faatasi ai le caucus i totonu o le HRPP ma le latou mataupu ina ia suia le taitai. Na faalau mai foi lava e Ale suafa o i latou sa taulamua i le mataupu lea. Ae pei la e malie ai la ia lou fofoga ma lau saunoaga i le talanoa mai a le sui usufono lea o Aleipata Itupa i Luga, i le atamai tele o le tamaloa e liliu ai ma faaolataua ai ia lagona o tagata ina ia talitonu atu i le mea la e finau mai ai. Ia, o le a la ua tatou faamaonia, o le matuai le iloa e sui usufono ia i le HRPP ona fai se togafiti lava po o le a se isi auala, e le o se togafiti, a o se auala amiotonu, se auala amio sao e tusa ai ma Tulafono e le gata o mea i Samoa, faaleaganuu, ia a o Tulafono o Malo faatemokarasi, e aveese ai lenei tamaloa ma le fai ma latou taitai. E matagofie tele le vaega lea ua e saunoa i ai, i le tatou vaai faale-mafaufau i le tamaloa lenei. Ia pea foi ngā i mea nei o faifeau, ia o tagata foi e lelei latou tofi, e tatau lava ona avea ma faataitaiga. Aua o latou na e look up i ai tagata. Toeitiiti lava o le a le mea e fai mai, e fai lava. A sese la le mea e fai mai e le tagata lena, ia ua sese atoa. I lau lava ia vaai foi lea ia Tuilaepa o se tagata e malosi tele. Ou te appreciate ina foi lana ia finau ma lona mafaufau. O tagata ia ou te blame ina, o tagata ia e faalogo i ai ma usitai i ai. Ae ou te le blame ina Tuilaepa. Pau lava mea Tuilaepa la e fai, o la e pei o sana ia foi mea fiafia le vaai mai o la e usitai atu tagata ia ia. Pe sao pe sese, pau lava mea mai la e fiafia mai, o la e usitai tagata ia ia. A o le tagata ia e leaga, o tagata ia e faalogo i ai, faalogo atu lava e sese ae fai lava. A tatou vaai nei i le fono a le Palemene, e i ai ni tagata HRPP e tu mai e manaia ni o latou finagalo. E oo lava i le taitai vaeane foi le suafa Lauofo ma taitai o le Itu Agai, e oo lava ia ia, o pei ni tala tamaiti i isi taimi. Ona ua malosi tele le foi lea le influence o Tuilaepa i o latou olaga. Atonu o i ina lea na saunoa foi ai le Palemia i le taimi na fai ai lana saunoaga, ua tatau ona sei ma le aa. Aua foi la ua faigata ona, ua faigata. Ia, pe se ia, ia, ngai a o mafaufauga i le faapea ou te fai atu, faapea ou te ita atu le, pe o faapea o ke appreciate ina Tuilaepa ma lona mafaufau. O lona mafaufau, o le tagata ua foi lea ua ola i ituaiga mafaufau lea o le fai atu o le mea tagata ma fai. A o tagata le isi, o le tagata le usitai i ai. E le o se Tuilaepa, o le se tagata ia usitai i ai. Ma tagata ia e faalogo i ai. Malo, faafetai. O lea na maua i tala a ave mai foi i le tatou atunuu. E faapea ai na i ai se faasilasilaga a Tuilaepa ma le latou vaega na taumafai ina ia faasalalau mai i le ualesi faasalalau a le atunuu, 2AP. Ia, ae togi i fafo e Auelua, le CEO o le... Ia. Ia lea foi la ua alalaga mai ai le vaega lea. E se aumai sou finagalo i lea tulaga i ni mafuaaga i lou silafia ua le talia ai e le Faatonu. O le tio lava ia Samoa ma mea nei e i ai latou taiala. E i ai latou taiala, faapena foi nei i le tio foi ia matou nei, e i ai latou taiala. A aumai la le mea e le fetaui, ia, e le mafai e le tio ona tetee. Ia, o tatou te le i vaai po o le a le faasilasilaga aua o lea na ou faalogo atu i le fai mai, ia o faasilasilaga foi na o le a fai le matou fono i Petesa. O sau tagata ma aumai lana plate. Ia o le a le mea o le a faasa ai fua? E le faasa lena mea. Aua o le tala lena a le toeaina lea na fai. Fai mai, ia ua faasa, faasalalauga mea foi na e omai o lea o le a fai le tatou fono, sau le tagata ma aumai lana plate, ia o le a fai le tatou talanoaga. E le faasa na mea. Ae le faavalevalea le CEO o le foi mea o le faasalalauga. O la ua vaai atu i le mea e le talafeagai le taiala ma le mea lea ua avatu. Ia a alu e ave e leai se mea o i ai aua leaga o la e la foi e faamaumauga a le leitio ia pe ua amio ai vaega le fai mai o le faamasinoga o le faamasinoga pe la foi nei la faafefe tagata le faamasinoga pe o le faamasinoga o se ai. Ia, le faamasinoga o mea foi mea sao e se ai le faamasinoga. Manaia la. Leaga ta te le i maua se faatalanoaga a Tuilaepa e taua ai sana sona lagona faitio. Ae moni ai ia oe, e i ai lava aiaiga faavae a ualesi faasalalau ma leitio eseese, ia e talia ai ni faasilasilaga ma ni mataupu e fia faasalalauina, ia po o le le talia atu foi. Atonu ai e na o mea mama ia e aumai e Tuilaepa, a o la e gagā ni mea ni mea kukua ai lalo a. O le foi e faitio le toeaina ma aumai lona manatu, ou te le iloa pe se mea ua leva, pe se mea fou. Ae a tau faavasega e lou mafaufau vaivai uiga o ana saunoaga, e pei e le i e fou. O lona finagalo, o le na o le fai lava o lea faamasinoga, pau le itu a le Malo, pau le Fofoga Fetalai. Fai lea faamasinoga, pau le Fofoga Fetalai, pau le Faigamalo. Ona i ai lea o lona lagona foi lea, e faapea, ua tatau ona foi atu loa ia le Palemia i lana malaga lea e malaga ai. Ona i ai loa lea o se finagalo o le Palemia e tatau ona faamavae ia le Vaega Faaupufai ma le taitaiga o le Malo e ala i se tulaga foi lea ua le faatuatuaina ona ua sautualasi ona fail mai ia le latou mafai i faamasinoga ua uma ona mavae, le malo ai lava latou. O le fesili la, ae faapefea la, o lea ua eu agai i le faigamalo, ae faapefea ia, ua faafia ona fail mai lana taitaiga o le latou pati o fia faamavae la. Ae se i aumai la sou finagalo po o le a se Tulafono faava o Malo e te finagalo e moni ai Tuilaepa pe le moni foi i lona finagalo lea ua aumai. Ia, e le toe taulia ia sona finagalo ia ia. O le mea muamua, o ai e faia le lafo. Ia. O le fesili muamua, o ai e faia le lafo. Ia. O le mea lona lua, afai e fai e Fonotoe le lafo, o ai e lagolagoina? E le atoa se 2/3. Ma e oo lava i tagata o le latou pati e i ai tagata e iuga le fono i le aso lena. O pei ona ou fai atu foi o nei mea, ia o le faavevesiga a le toeaina. A o le faatinoga e le faigofie. Ia o le a tuli la Fonotoe e alu e fai le mea. Na o foi lea lele foi le mataga ia pe afai o Fonotoe la e faamoemoe e faia le. Na o foi la ia nofo ia ma lafi atu i Petesa ae faaaliali le mataga o si toeaina i o i le falefono. Ia, ia, ia. O le fesili muamua lena, o ai e faia le lafo? E mo, mo. E faapea e faia e le FAST se lafo? Ia, o lena. Aua o lona lena manatu, ou te le iloa po ua e faafofoga i le faatalanoaga lea e i ai nei ma le tamaloa foi lea e fai lana leitio i Ausetalia. Ae pei o le la talanoaga lena na faaali ai lona manatu lena, ua tele faamasinoga e pau ai Fofoga Fetalai, malo, Fofoga Fetalai, malo. Ua tatau lava la ona i ai se latou manatu e faasee loa, faamavae ese loa ma le taitaiga o le Malo, ona e tatau ona i ai se tulaga faapena o le le faatuatuaina. O ke le, o lena leitio ou te le faalogologo i ai, aua leaga e kiga i le ulu pe a faalogologo i ai, i le tele o fesili la e misi. Pe na o le toka o le fesili sa oloko Tuilaepa i luga o le ea. A la e tele fesili e tatau ona toe fesili ai Tuilaepa. Sa tatau ona fesili, e le faapea o le a sosoo Tuilaepa, oi, faia le tatou lafo. A la la nofonofo aua e le malamalama foi na ia. A na malamalama e fai sana fesili faapena. A le faalavelave e tele o fesili e fai ma faatalanoa Tuilaepa. Ae e na o mea valea la e te faalogo i isi taimi na e fai ae le o i ai ni mea aoga foi lele mo le faalogologo. Ia ma le taitaiga o tagata ina ia malamalama i le mea lea e talanoa i ai. E matua saoloto atu Tuilaepa i lena leitio atoa. E fai ai lava le sese ma le, ma le pio ma le ma mea. A mea nei o leitio ma faasalaga faapea, e tatau ona i ai se aoaoga mo tagata faalogologo. E tatau ona i ai se malamalama o tagata faalogologo. Ina ia iloa e tagata faalogologo, fai le iuga o lea mea ma lea. A laga le faalavelave, o la e manao e keep ana supporters. A o supporters ia, fiafia tele i mea ia. Ia, mo... Ia, o lea ua maua foi i luga o le upega tafailagi Leiataua. Ia le tapenapena atu o le tatou Manu Samoa mo o le taaloga o taeao. Fiki taeao. Ia. O le matau atu, toeitiiti lava o le au atoa sa taaalo i le last weekend lea, lea ua toa-9 suiga ia ua i ai. Se aemaise o finagalo aisea ua toatele ai faapea lea suiga. Ua, o le taaloga lea na fai muamua i Iapani e le, e i ai tama na le avanoa. Ia. Ia, ma le isi mea, ua foi o mea faapenei, o la e mafaufau le vaega e malosi atu Fiti i lo Iapani. A la toeitiiti lava fai mai e Iapani. Ia, mo. E pei la e foliga mai o le, o le faiga o le, o le strategy a le, a le coach. E fua tama taaalo i ituaiga au ia la latou taaalo. A vaai atu, la e iloa lava e latou, le mea lena ua ala ai ona tele suiga e foliga mai o lea na sefe isi tama mo le taaloga lea. Mo. A lea foi e i ai tama ia ua o atu faaopoopo atu. Ia o le isi, o le taaloga la ma Toga, ia, masalo e fuafua e le vaega e malosi atu ia Fiti i lo Toga. A leaga o lea ou te vaai atu la, o Toga lea o le a atoa mai le au mo le World Cup. Ia o i ina la o le a tatou tilotilo i le malosi la o le au. Ia. O lona uiga, a tuu la i se isi itu, o lea e taumafai lava ia le pulega ma le faiaoga ina ia oo uma tama i luga o le malae i taaloga amata nei se i saili ai se au mo le World Cup. Ia, ua iloa foi le World Cup e tele taaloga e fai vaiaso, pe lua pe tolu taaloga e fai vaiaso, i le aso vaiaso e tasi. E le mafai la e tama foi na e taaalo mai e tolu taaloga i le vaiaso la e taaalo lava. E tatau ona fetufaai le faasoa le atamai ma le, ma le sefe o manava a tama. Fuafua i au ia la taaalo ma le umi o le taamilosaga lea o le a fai. Aua a iloa lava o le au, ia faataitaiga o lea e i ai chili i totonu o le tatou au, ia atonu o i ina la avatu i ai tama foi na e pei e avatu e koleni e le au na. Ae a faasolo loa le au i luga, ia ua avatu foi au malosi, tama malosi. Pau lava le lave foi lele pe fo isi taaloga ia na tea, ke manatuaga taaloga ia ua tea, ua fili tama foi na ma faatauvaa i le au. Ae uma ane o faiaina i le au na. E, e. E moi lelei. Se i faalautele mai lou finagalo, Leiataua. O le a le vaega fou lea pei ua maua atu ua saini ai foi ia le iuni lakapi a tatou ma ni aoga i Ausetalia, se i fesoasoani mai i le mataupu lea. O te le i maua lelei, a pei ma lau iloa o le fesoasoani i Ausetalia i le atinaeina o le lakapi i Samoa. Ke upo ia tupe ma o le sa faitau i anapo, ae le i lava sau faitau ai. O ke loiga o se fesoasoani i Ausetalia i le atinaeina o tama taaalo i Samoa. Ia, e pei o lau tau matau atu i ai i le foi le aumaiga o le headline o le article lea na ou maua. E faapea e le o le olaga atoa o le tama taalo e lakapi ai. Ae tatau ona i ai se isi, e tatau ona i ai se isi career e ese ane nai lo le lakapi. Atonu po o se isi lea vaega e a foi e lavea i totonu o feagaiga ia ua faataoto nei o le fesoasoani a Ausetalia ma le iuni lakapi a tatou. Ia, atonu o se vaega taua foi. O ke logo se mea lelei pe afai o le mea lena e agai ai. Ia tatou iloa foi le olaga lakapi o le tama taalo e 18 lava, ia lea ua laki le ua oo i le 35, pei lava o Barnes lea na tatalaina le laina lea i luga o le 30. Ia, ia. Ae o tama taaalo e limit le latou, aua foi le tele o tama taaalo le taalo nei i fafo mea. E tāʻalo ua uma ona i ai lakou, ua uma ona fai lakou faailoga i le Universite, ua uma ona i ai lakou galuega. Ia ona omai lea tāʻalo e uma ka a faapea la uma atu taaloga, o la e i ai mea toe foi ai. Ae i ai foi isi tama foi nane e leai ni latou mea faapena, ae mo a latou tupe maua, e omai invest foi lele e faatauga o ni fale, po o ni fanua, po o ni mea faapena. E tatau ona i ai se mea e tua i ai aua o le olaga, ia, o lea o le matua lea ua i ai nei tama lea o Christian Cullen po o le 35 ea pe a. A, pei lava o le tatou au, ma e laiti lava nai au ua oo latou tausaga i le matua lea. Ae faafetai o na e mafai ona taaalo nai tama ma fesoasoani i tatou au. Ae a uma lea, uma nei loa le tausaga nei, ia ua le toe taaalo foi latou. A le maua la ni latou konekarate foi na e o e faiaoga pe o e faiaoga i fafo po o le a se mea faapena. Ia, ua toe pau lava la le samala i le fao, samala i luga o le alo o le fao. O le alo o le tagata latou e faaaoga se kalegi po o se aoga po o le a se mea na ona maua i le taimi na taaalo ai. A. A o tai ai le vaisua lea, a o tai ai le vaisua lea le ia taua. Se ua toe lalaga mai lava ou manatu i lou ofo i se tama tatou foi lea ua malaga nei i Falani ma si ona aiga. Lea sa kapeteni i le tatou au lakapi taitoafitu. A matau i ai i le maoae o lana faatinoga o lana foi taleni i lea foi vaega o le lakapi. Ae aumai le division lea la, lea ua saini ai se tama i Falani. E pei e tailo i sou finagalo, ae pei e i lou manatu vaivai, e pei e le fetaui se tagata ua tautaua i le lalolagi, ua oo i luga o le level lea. Ia, e nofo nei le alii, ua saini, ua na maua ia faailoga tetele ai i totonu o le lii o le lakapi taitoafitu o le lalolagi. Se aumai ai se fesoasoani. Leaga o lea na gugu lava le iuni lakapi a tatou e leai se fesoasoani i lenei atalii o Samoa. O le mea muamua i vaega nei e ave i fafo. Aua o le ke vaai e fai palagi nei. E fai lau manager foi lele e deal la ma mea faapenei. E fai fetuunaiga ma foi nai maofoofoga mea faapenei. Se i oo lava ina taoto e lelei ia se mea lelei mo le tama, lelei mo le kalapu. Faatoa saini se konekarate. Ou te vaai atu la, ou te le o vaai se mea faapena, tailo te ua sese. Ae ou te le i vaai se mea faapena na tupu. O le mea lea ua alu ai si tama. Peiseai o lea ua maua loa le avanoa e fesoasoani i lona aiga, ia ua maua le tulaga foi lele, ia ave ia ua lava lena. Ua lava lena. Ua pau lava le mea ia maua se mea e fesoasoani i lona aiga. Ia tainane foi pe 80,000 i le tausaga. Ia te i au tele lena mea. Ae o le faiga sao lava, sa tau lava ona i ai se isi e foi lele e faia feutagaiga o mea ia. Aua sa, a pau mai le division tau taalo le tama lea, e tau taalo le division 2. Ae le tau taalo le division 3. Ae afai o la ua aumai le offer le division 3, you know, o la ua oso le tama ave. Ia, na pau lava le mea la ua leai se isi tagata e faia se fesootaiga, ua leai se isi aua o mea faapenei e tatau ona talanoa atu i le division 3, talanoa atu i le division 2, ia talanoa atu i le division 1. O le mea lena a le manager e fai. Ia ma tau i ai le lelei o le tama ma ave mea e faamaonia ai e mafai e le tama lea ona fai le galuega i le mea lea e fai. Ae afai e leai se tagata, e leai se tagata faapena o faia le mea lea, ia ua tatou fai le mea foi lea. Tatou talie ia o lea ua maua o lena. A o tatou i ai lava i i, Leiataua, o si ou manatu na ou nofo ma au, ke ofo lava pe afai e le i iloa e le tamalii lea sa taitai malaga, sa avea ma manager o le taitoafitu a tatou. Ia aemaise foi la ia Muliaga Tele Brian, o le coach lena a tatou au. Ke ofo lava pe afai e le i lautele iloa lea tulaga i le susuga ia Vaafauese, Vaafauese Apelu. Ia, Apelu. O le mea lea e fai atu lau tala, leaga o le taimi lava na sauni ai le tama na alu, faatoa vaai ai lea o fai le tala a Brian i ma faapea, sa tatau ona taalo le tama i le Division 2. O i ina la e tau mai ia te au, e le i iloa. Foliga mai e leai se isi na iloa. Ke le iloa le taimi na i ai le tama i o pe na ifo lava le au, ave le tama faatafao, fai ai se mea faapena, i te i ua sese. Ae foliga mai e le i iloa e, e le i iloa e Brian Lima le mea fua fai mai sa tatau ona ave le tama i le Division 2. Ia, ua ana iloa, e tatau ona involve. A ke masalo foi ai iloa ifo ua uma ona saini se mea. Ia. I mean, o mea nga lea tatou te iloa. Tatou talia ia, talosia ia le taumafai a si alii, aua e po o a foi ni taumafaiga faapena i tua ma le malae, ae atonu o lana performance lava i totonu o le, i luga o le field, o le a mafai ai ona lifi i luga i se tulaga faapena. O le isi mea taua i le mea lea, o lea ua avatu nei i le Division 3, a alu atu la ae lelei lana perform ma lelei lana taalo ma toe aliali ifo i luga lona lelei, e iu la ina aumai se offer i le Division 1 pe a uma lana konekarate lea. O le isi lena mea lelei o le expose ina o lana taleni ma faailoa lana, le mea la ia te ia e mafai ai ona faia le mea la e fai i le Division 1 ma le Division 2. A tatou tilotilo i le taimi ua tea, sa le amanaia lava le isi aualii e Niu Sila. Ae pei na faaaoga le manu Samoa e ave le aualii e taalo. Na iloa atu e le aualii e kalenia tele le aualii ia na le amanaia e Niu Sila. Ia lea na uma mai lava World Cup, fao e Niu Sila, ia ae ae pulapula tatou. Ia, tatou talosia ia, e sao ai foi lou finagalo, talosia e ia lelei lana maua pea lona malosi i le tino. Ia, ia aua ne i faavaivai. Ia, i le va feagai ai ma ia foi atunuu ese, ese foi le gagana o le a faaaoga. Talosia ia aua ne i faavaivaia ai ona lagona ma manatu, ae tulei pea lana ia galuega e ala i lana taalo, ia e vave ai foi ona au i luga i tulaga o lo o moomia. Ia, o latou lava i luga lea e pau i ai le mea lea, pe na iloa pe le iloa, pe ese foi le auala na ala ai ona latou faia. Ua o mea uma na e ta te fiu e faitau se mea, e oo lava i le nusipepa palagi ma falagi ta te fiu e sue se mea faapena ta te le maua ai. A o lea ou te manatua le taimi a, sa i ai le taimi sa ma o au e latalata tele i le tama lea o Pita Fatialofa i le maua foi lava va faapisinisi sa fai i Niu Sila. Sa i ai le taimi ma o ai ma aai i le faleaiga o le Saina, ae sau le telefoni, ia avatua le tala lea aua leaga e malie foi na mea i lau faalogo. Na sau le telefoni ia avatua talanoa ia Pita Fatialofa ma le tagata lea e telefoni mai. Ae talanoa la i mea tau lakapi. Ia ou faalogo atu loa ua faia Fatialofa, lea o le a avatu tama e 5. Ia, na uma lea o le talanoaga, ma talanoa loa ma Pita po o le a le mea lea. Ae fai mai Pita, o la e sue mai Iapani ia ia, ni tama Samoa se toalima, e o atu e fai le konekarate i Iapani. A lea la e faamoemoe mai ia Fats, e avatua tama ia. O le uiga la o lau tala foi lele, o lea ua oso mai lava o Iapani talanoa mai, e le faapea ou te fai atu ua faapea e sese le mea ua fai. Ae mo lena foi taimi, ua talafeagai. La ua sau lava o, ua le oso i o i le Iuni Lakapi pe, la ua oso sao mai lava i i. Ia, piki e Fats se tagata e toalima e o e fai le galuega lea. Mai tama na iloa e foi lea e fatialofa mai i aso na kapiteni ai ma taaalo. O lea e iloa mai ai lona, a la e piki e ia le tagata e fetaui mo le mea lea e manao mai ai Iapani, position la e mai Iapani, leaga lea na feagai ma tama taaalo. E pei se leai o se tasi lava lea tau avatua. A tutupu mai mea faapea, e i ai fesootaiga la e fai e le o aloaia foi le faapea, aua o tagata uma lava i Niu Sila, ia e fai latou managers, e fai latou mea foi lele, e fai fesootaiga ma feutagaiga ma mea e tatau ona fai ae le i mautu latou konekarate. Ia, ona o le ta taimi le ia taua, atonu o lo o i ai foi nisi fuafuaga taua e faamaea ai feau foi ma faiva o lo o feagai ma lau susuga i lenei aso. Ia, ae avatu ia lea vaega i nisi vaega e te fia saunoa e le i mafai ona oo i ai ia le ta talanoaga i lenei vaega o le ta feiloaiga ma lenei aso. Ia, e te saunoa faaiu ai ma taualuga mai ai le ta feiloaiga. Ia, ma le agaga faaaloalo le ia taua. Na pau lava le agaga foi lele o le faafetai. Faafetai i le polokalama ma le tatou leitio. Ia ma latou foi ua amanaiaga se ta talanoaga faasamasamanoa ma ni mafaufauga fetufaai ma faasoa ina ia tau atagia pe afai o atagia ma tau pupula se taumafaiga foi o ta taumafai i lenei afiafi. Ia o le mea sili lena ona taua ia te au. Ae faafetai tele i le tatou leitio, faafetai i lau susuga Tuilaepa ma tatou faasoa foi o lo o fai i vaiaso taitasi. Ia ae faamoemoe e alofagia e le Atua lenei weekend, ia e le gata foi i le au faafofoga a le tatou atunuu, ia a o lua susuga ma le tautuaina o le atunuu e ala i le alaleo o le siufofoga o Samoa i le taeao fou. Ia peiseai la, peiseai o si au lena ia faaupuga. O le a foi se upu e faafofoga mai, ia leaga o taimi nei a ou fai tala, ia o isi lava taimi e tuusao e le tau afeia. O le agaga e ala ona tuusao foi ina ia faigofie aua e mafai uma lava tatou ona relate i se tala e taumafai atu i ai. Ia, e le masani i lena o tau afea o ni kala. Aua leaga e fenumiai ai tagata ma faigata ona malamalama se kala e taumafai atu e fai. Ae pau le mea faafetai i lenei avanoa, faafetai mo le avanoa, faafetai foi mo le tatou mafutaga i lenei aso. Ae ia manuia lava le tatou leitio ma le faafofoga a Samoa. Malo, faafetai. Lea ua maea foi ia lenei feiloaiga taua i lenei aso. Ia e le itiiti foi le agaga faafetai. Fai ai pea lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa ma le saofaiga a le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia e faafetaia ai lou taumafai mai ma le ofoina mai o lou taimi. Ia tatou te talatalanoa fetufaai, aua e i ai lava lou manatu, ia pe na o ni nai talatalanoaga faapenei e le amanaia e nisi, a o lo o i ai se feau taua, tau lava ona oo pea ia i latou o lo o ave i ai ia manatu autu o mataupu tatou te talatalanoa ma ta faasoa ai Leiataua. Ia atonu o se taiala foi lea ma se fagu a o se faamanatu ia mo i latou aua le taitaiga o le tatou atunuu. Ia a o lenei aso, ia e momoli ai le agaga faafetai i le finagalo faaalia foi, ia tainane o lou taimi faaavanoa mai. E le agalelei o le Atua i lou soifua i taimi o totoe o lenei vaiaso, ia tainane foi le agai atu i le la outou Sapati. Maua pea lou malosi i le tino ma le mafaufau, ia ae tainane foi o le agaga e feagai ai ma ou tofi i totonu o le Ekalesia. Ia, tala soifua ia, ia maua pea ia mamā le lagi i lou soifua Leiataua, ia e toe aulia ai lena aso Faraile o muamua ia te outou, a o le aso Tofi ia matou, ia ka toe fesilafai ai. Ia a o lenei aso, alolofa atu Tuilaepa ma le saofaiga a le Siufofoga o le Taeao Fou, ia soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua ia lau susuga ma le tatou leitio. Manuia. Ia, faafetai, soifua. O lea ua 4 minute tea ai nei le itula e 8, susuga ia Leiataua Nielsen Peterson, ia o le paaga a le tatou fale ualesi faasalalau nei. O se tamalii fai pisinisi Samoa i totonu o Aotearoa, Niu Sila. Ia ma o se tagata foi ua loa ona aafia ma aloaia foi e le polokiki a Samoa ma tulaga foi o taumafaiga o le Malo o tatou. Ia ona manatu, lona finagalo, ia e tusa ai foi o sana fesoasoani, o sana faufautua, ia mo vaega o lo o agai i ai lona finagalo e fia fautuaina ai taitai o le tatou Malo. Ia e le gata foi i lea, ia o totonu o le ma le lautelega o le community Samoa i Aukilani. Ia e pei o le isi lea vaega taua. Ia a tatou talanoa loa i upu faafaigofie, o se tagata faamaopoopo mea. Ioe, o se tagata e ofo lona soifua e atinae ai ia ni mea lelei mo lautelega o tatou tagata ia i le aai foi o Aukilani ae faapea Niu Sila o lo o latou afifio ma papaaao ai. Ia, ae faafetai le tapuai mai, faafetai lo outou faafogafoga, ia aemaise foi o outou finagalo e pei ona matauina, ia o lo o tuu mai i luga o le tatou TV nei. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai. A o lea ua 5 minute tea nei le itula e 8, ia, se pese lea mo tatou i lenei taimi. Se mai le faafofoga. Ua le pogisa faapea ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. Ua fiti lona muenga ua tofa ai ma loimata. Fetilofa'i solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamalia ina Pau se mea ua au mawaina Whaalangolamo mai I lou tau au e te mapua. Nangona le fia ai Se se fulu sene se i whaalava ai A o se atofagu Pe lavai o se papamafu Amu ia lasano Ua file mulona masano sano Se ia lofa mai O lo'u ola ua le mafai Le uso e sauia O le vainumea e te taumafaina Papu mai le pauno Le faamalu lea ua e laina Ia faamalieina Pau o se mea ua ou mauaina Faalagolago mai I lou tauau o te makua. Nofi mai mafia Ua soo ai le taulaga o Apia E lafoaiina O ia o se tasi e le alofaina E masaesae O ulavalava e le taina Punou ma savali Leai se upu e fai mai Le uso e sauia O le vainumea e te taumafaina Papu mai le pauno Le faamalu lea ua e laina Ia faamalieina Pau o se mea ua ou mauaina Faalagolago mai I lou tauau e te makua. Le uso e sauia O le vainulea e te taumafaina Mapu mai le paolo Le faamalu lea ua e laina Ia faamalieina Pau o se mea ua ou mauaina Faalagolago mai I lou tauau e te makua Faalagolago mai I lou tauau e te makua. Talofa o le siufofoga o le taeao fou ma na tamua mai Samoa. Ua molia ai nei e leoleo le atalii 14 tausaga i tuuaiga o lona faamalosia o se afafine 7 tausaga i Vaitele. O se faamatalaga lena mai le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo. Saunoa le Komesina, ua tatala i tua i lalo o tuutuuga le atalii e faatalia ai le taimi e valaau ai le Faamasinoga o Tamaiti. O le aiga o le afafine na aafia na latou avatu le mataupu i le Ofisa o Leoleo i le lua ae vaiaso talu ai. O le aso tofi o le vaiaso talu ai na faamaonia ai foi e le Komesina le mataupu lava lea ina ua fesootai atu i ai le Samoa Observer faatatau i le tamaitiiti lea na molia ma toe tatala i tua i lalo o aiaiga. O taua e Auapaau e le aiga le tamaitiiti o tuuaia ma le teine 7 tausaga, ae o le faaletonu lea o lo'u manatu pe na tupu i le va o le aso 8 i le aso 17 o Iulai o le tausaga nei. E ono i ai moliaga faaopoopo faasaga i le tamaitiiti talu o le o aafia e i lalo o le 12 tausaga. Ma o lo'o faamauina e tula'i ai le aso Gafua o le vaiaso fou le atalii lea i le Faamasinoga o Fanau Talavou o le Youth Court. Taua foi e le Komesina o se atalii sili lea ona laitiiti ua molia atu i mataupu faapea o faamaumauga lata mai. O le a taumamao ma le uafu i Fagatogo, taumamao ma le tele o ofisa o le Malo i Fagatogo, le nofoaga fou o le a sii atu i ai le Ofisa o le Konesula o Samoa i Amerika Samoa. I le tatou faatalanoaga ma le Konesula o Samoa i Pagopago Fata Brian Kaio talu ai nei, na ia taua ai le fuafuaga e tapena atu le Ofisa e faamautu i tafuna i se taimi, peitai o lea ua agia mai o se faasalalauga e faataunuu ai i le aso Faraile o le vaiaso nei lena faamoemoe. Taimi nei o lo o faamautu le Ofisa o Samoa i le Wesley Iupeli Siliva Fale i Fagatogo, lata i le uafu faale-va o Malo o lo o tuta atu i ai le vaa o Samoa le Lady Samoa i vaiaso taitasi. Peitai o lona nofoaga fou, o le a latalata foi i le malae vaalele faava o Malo i Tafuna ma le taulaiga o le tele foi o pisinisi i le itu atu i sasae o le motu. O le vaiaai foi lena o lo o i ai le fanua o Samoa, lea na saunoa Fata i le tatou faatalanoaga, o le a fau ai se fale mo le Ofisa o Samoa. Saunoa foi le Afioga i le Kovana, Lemanu Peleti Mauga i le tatou faatalanoaga talu ai nei, o le fanua mo Samoa i Tafuna, ua taatia atu lava mo Samoa aua ana fuafuaga. Na ia taua foi ua mautu ia feutagaiga i le va o Malo e lua, le fasi fanua mo Amerika Samoa o lo o i Apia. I faamaumauga ua ono ofisa o Amepasa ma Komesina ae 10 ofisa konesula o i totonu o Samoa, ae ono Amepasa ma Komesina i atunuu i fafo, ma le 19 ana ofisa konesula i fafo atu o Samoa e aofia ai ma Amerika Samoa. Lona ofisa o lo o i Tutuila e toalua tamaitai mai Samoa o galulue ai i konekarate i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Konesula Fata Brian Kaio. Tala tuliloa mai Ausetalia i galuega faavaitaimi, talu sootaga valalata o fanau atu i le Pasefika e aofia ai ma Samoa i tagata atumotu o lo o nofo mau i Ausetalia. Ua taumafai ai nei sui o le Iuni o Tagata Faigaluega a Ausetalia o lo o i ai tagata Samoa e saili ni kamupani fou e faafaigaluega ai se vaega o tamaiti faigaluega faavaitaimi ua faitau masina e le o toe faigaluega. O le galuega lea o lo o feagai ai nei ma sui o le Iuni o tagata faigaluega a Ausetalia, o lo latou avatu lea o faamaoniga mai faaletonu ma aafiaga o tagata faigaluega faavaitaimi i le Malo o Ausetalia. Ua taua e le Sooupu o le Iuni o Tagata Faigaluega Ausetalia, Mrs Duggan, e le gata i lea, ae o lo o latou galulue vavalalata ma loia e gafa ma mataupu tau i visa ina ia toe faaumiumi taimi o visa o tamaiti nei sa leai ni galuega mo ni vaitaimi umi. Ua faaigoa mai nei e le faiaoga o le Manu Samoa Head Coach Vaovasa Manaia Seilala Mapusua lana au mo le taaloga ma le au lakapi a Fiti i le Aso Toonai nei i le Apia Paka. O lipotia e 9 suiga i le laina i luma lea sa maua ai le manumalo 2-4-2 iā Iapani i le faaiuga o le vaiaso talu ai. O le Foueki Jordan Lay ma Paul Alo Emile o lo o tumau lava o la tulaga. Rainey Weir ua see atu i le tulaga o le hooker e suia iā Luteru Tolai. O le loka lea ua sui i le vaiaso nei ua see ane i ai ia Brian Alainuiese i le bench. Ua sui mai le sa avea ma kapeteni Chris Vui ma le alii o taleni Seu lea sa mataina lana taalo i le vaiaso talu ai ua see ane i le tulaga o le loka. Ae see atu le alii sa taalo talu ai i le All Blacks Steven Luatua i lona tulaga. Luatua 32 tausaga o lo o taalo i le taimi nei mo le Bristol Bears, 15 ana taaloga a o i ai i le All Blacks. Jack Lam, lea ua taalo mai i le flanker, e suia le alii lea na maua le sikoa muamua i le vaiaso talu ai, Alamanda Motuga, ma kapetenia le au i le au i le Aso Toonai nei i le numera 8 o Fritz Lee. O Lee sa taalo i Niu Sila, 212 ana taaloga i le au o le Claremont. Ereatara Enari lea ua see ane mai le bench i le starting halfback ma le kapeteni o le Manu Samoa taitoafitu, Melani Matavao i le halfback. Tumau lava tulaga o Christian Lealiifano i le numera 10, ae winger, Tumua, Manu, second 5'8 Duncan Paiaua ma le fullback Danny Toala o lo o tumau pea. Vaega fou i le laina i tua e aofia ai Stacey Ili ma Naito A Wong. O Ili e pea ma Paiaua, ae o Wong, Toala ma Manu i le toatolu i tua. Sam Malolo ma Titi Lamositele lea e fou mai totonu. Malolo sa taalo i liki Amelika, ae o Lamositele sa taalo i le USA Eagle e 32 ana taaloga na maua ai. O isi o le vaega tamoe malolosi i le au, Fraser Tech Hamilton, D'Angelo Leuila ma Ed Fido. O le aso lea e taunuu ai i Samoa le Flying Fijians ua faamautu atu i le taumeasina, tapena mo le taaloga i le Aso Toonai nei, Apia Park i le 3 i le aoauli aso 29 o Iulai ma le Manu Samoa. Atamuana le siufogoga o le taeao fou mai Samoa e manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia o lena sa outou faafofoga mai tala mai lo tatou atunuu i Samoa e pei ona molimoli atu i outou maota, ia ma laoa o lo outou afifio ma papaaao ai, ia ma lau fita faafogafoga mai, o ia i tala o lau lava gagana, mea o lo o tutupu i lou lava atunuu ma ou laufanua. Pei ona tapenaina mai e le tamaitai ia Leilua Amesene Tanielu mo lo outou paia i lenei aso. Na o le 27 minute ua tea ai nei le itula e 8. Ia, mavae foi se pese, ia ona tatou agai atu foi lea i nisi tulaga ma vaega o le tatou polokalame. Se ma le faafofoga. Lau pele ea si itali mai i lau nei tagata vaivai. Se upu a mao lau pele ia alofa mai. Kia kia e au, ai se au ana malena. Lou alofa, lou alofa e le Kia kia e au, ai se au ana malena. Lou alofa, lou alofa e le Lau pele e au a uma ona tatala noa. Tasi lau upu se i mapaupau e te le iloa. Lau pele e a se i tali mai i lau nei tagata vaivai. Se upu ua mao lau pele ia e alofa mai. Kia kia e au, ai se au ana malena. Lou alofa, lou alofa e le uma. Kia kia e au, ai se au ana malena. Lou alofa, lou alofa e le uma. Tia tia e au, ai se au ala valena. Lou alofa, lou alofa e le uma. Tia tia e au, ai se au ala valena. Lou alofa, lou alofa e le uma. Atagofie nai faatuga tuai ia pei o se pese a le Young Lovers le pese lea. Ioe. Ma le vaitau o le amataga o le 1980, e agai mai lona taulotoiga. Ioe, e ese foi le matagofie o ia fatuga. Ia, a o lea ua 22 minute e tea nei le itula e 8. Fiafia lava ua ou tau atu i ia i latou foi ua mafuta mai i lenei aso i le uso ua leva foi ona le toe feiloai. E ui lava ina o lea ua atonu o lena e manino lana silasila mai, o lea foi ua ou maua atu ia lona finagalo feiloai mai, ia, ae o lo o i ai lava i faitauga o e faafetai tele lava o le uso ia Faafetai Amosa o lo o i Melepone i Ausetalia. Ia, afai a o tumau ona e faafogafoga mai, ia faafetai. Faafetai tele lava o lea ua toe maua atu. Ia, atonu o le a avea foi lenei aso ua e maua mai ia lau auaunaga foi o lo o aoga i ai i lenei vaitau o le ola, ia ma mea o le a toe maua ai se fesootaiga vavalalata. Ae alofa tele atu uso. Faafetai le feiloai mai. Ia faapea foi le uso ia Paulo Telesoma, o lo o feiloai mai ma mafuta mai, e moni lelei lava. E maua ai ma e le vaega lea na taua e Leiataua, i le feiloai mai o se kalapu taalo mai Iapani, feiloai sao mai lava i le sa avea foi ma kapeteni o le tatou au Peter Fats. Ia, atonu ou te lagolagoina le vaega, e pei foi ona tau faamanino mai e Leiataua. Ia, a o le mea moni lava lena Ali, brother, e lelei foi e alu sao ai lava le tupe latou ia i nai tagata o lo o tigaina e fai fesootaiga. Aua ana faapea e ui agai i le Iuni lakapi, a e leai la e le tofu i totonu o le account a le Iuni, e tofu sao ai i totonu o taga a le au kemoni na e. Ia, se i fai foi se taui mo se kama o fans lakou ia i lena vaitau e tusa ai, aua ou te faaluaina le finagalo o Leiataua. Fats le i le lio lea o tama taaalo, e malamalama lelei lava ia i tagata e tatau ona ave faamalieina ai finagalo ma manatu o au taaalo mai isi atunuu o lo o moomia tama fanau a Samoa. E faafetai tele e faafeiloai atu foi i le paia o lo tatou atunuu mafuta mai i lenei taimi, ia, i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Pei ona outou faafofoga i tatou tala fou mai le tatou atunuu i le taimi ua mavae, ia, ona o le lagolago malosi foi a nisi foi o tamalii o le atunuu, Afioga ia Latuiva o Alii Kristo Lasoau, ia, ma lana tautua lena e ala i le supermarket and store, ia, e faapena foi ma ona maota na e tausia ai ia tagata matutua, senior citizens, ia, ua taua o le Crystal Rooms and Boards. Ia, o lo o fesoasoani malosi mai le Afioga ia Latuivaolii, ia, mo le momoliina mai ma le aumaia o tala fou mai le tatou atunuu, ia, aua le faalauleleia o lea foi vaega o le auaunaga. E faafeiloai ma faatalofa atu foi i nai a matou sponsors, ia, o lo o lagolago malosi mai foi i lenei tautua, ia, ma le auaunaga faifaipea a le siufofoga o le taeao fou. Ou te pesepese pea i le olaga faitauga a lo tatou atunuu. Ma e ui lava ina o se tu ma se aga ua na fofoa ae i laufanua o Samoa. Ia, ae pei o se i o se aganuu ese mai mai lo tatou atunuu. Ia, a o se mea ua tatau ona oo i ai o tatou tagata Samoa i lenei vaitau. Leaga ua tatou manino lelei i lona taua, i lona aoga, tele le fesoasoani mo i tatou Samoa. Ia, ou te pese ia la i le tulaga lea i le soifua faitauga o tatou Samoa. A ou faauigaina la, o se tauga taua tele lea mo i tatou, tatou te faaputuina i lenei taimi, a o maua le malosi. O le a la lea tauga? Ia, faafofoga foi la ia. O le life insurance ua taua o le first financial security. Ioe. Ia, ma laga living benefits lena, e mafai ai ona e faaaogaina au seleni sa togi masina taitasi a o e soifua pea. O le eseesega lena o policies a le life insurance lea ua taua o le First Financial Security. Ia, a faapena foi ia company insure o masani ai tatou. Ioe, fai ana e faaaogaina au tupe, ia, sa lafoina ma tipiina i masina taitasi ina ua faamalieina ia vaega uma e osi ai le feagaiga ma le company insure lea. Ia, e mafai ana e faaaogaina e soifua pea po o le latou cash value foi. Ia, a lelei ou records ia ma le tausiga o lou soifua maloloina, aemaise i latou o lo o maua i gasegase tumau, gasegase le pipisi, suka, mai fatu, mai sela, aafiaga o fatugao, ia toto maualuga, ia ma nisi lava vaega o gasegase faapena. Ia e le mafai ma e a mafai foi o le matuai taugata i nisi kamupani, ia ae e fesoasoani tele le First Financial Security ia mo e o lo o aafia i le foi vaega o le soifua. Ia mo nisi la faamatalaga, ia valaau ane le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, o ia lea o le Pule Samoa, ia mo lea foi auaunaga. Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4730. Toe faafofoga mai, o le telefoni e te feiloai ai ia Mataafa Ratami Fatilua 971 303 4732 le numera o le telefoni e te feiloai ai. Ia po o le tausi foi o le fetalaiga ia Mataafa, ia le tausi ia Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ioe, ia mo ni faatalanoaga, ia mo le maua ai foi o le manino malamalama atoatoa ia i tulaga uma o lo o i ai le fuafuaga a le First Financial Security. O le auaunaga o le Paradise Supermarket and Store, ioe, o le faleoloa Samoa, e tatala mai le Aso Gafua i Tapunia i le Aso Faraile. Maua ai so o se oloa Samoa, amata mai i galuega taulima mo le itupa o tamaitai, ia anoanoai ia fugalaau eseese, ia e faamatagofie ai ia le itupa o tamaitai, e tainane foi o tautaliga, o asoa, ula sisi eseese, ia ma pule tasi laei o tamaitai Samoa. Ia faapena foi la i le itupa o alii, ia i laei foi ua silafia uma e aoga mo le itupa o alii. Ia e le gata i lea o ula fala i le lanu mumu ma le lanu enaena, maua ai ia vaega o fua o faaeleeleaga aua le gaseseina o taumafa. Ia e le gata i lea o oloa tuuapa i so o se vaega, oloa tuuapa e moomia ma faaaogaina e o tatou tagata Samoa, e faapena foi oloa tuuaisa. Ia, e le gata la o le Paradise Supermarket and Store, ia le auaunaga ma le tautua foi ia Afioga ia Latuiva-o-Alii Crystal Lasoau, ia a o lo o i ai ona maota na e pei ona outou faafofoga mai i lana polokalame i le aso ananafi o le Afioga ia Latuiva-o-Alii Crystal Lasoau, ia o le tamaitai lena o lo o feagai ma le polokalame o le Manuatele. E pei la ona ia taua ai ona maota tetele na, ia mo le tausiaina o tagata matutua, ioe, ioe, o le faiga taulaga lea a lea tamaitai. E ui lava ina o lo o totogi, ae tatau lava ona totogi, leaga e leai se mea e maua fua i lenei atunuu. Tupe lava mea uma. Ae se i vagana ai la le taimi o le taumafataga, le malu o le taeao, le taumafataga o le aoauli, ia faapena foi le afiafi, le po. Ia, a tuu le gagana a le alii paepae po o le palagi, breakfast, lunch ma le dinner. Ia, o kama maua fua la ngā, e free meal la ia, ia vaega na. Ae se i vagana la ia nisi vaega e oo i le moega o lo o e taoto ai, ia pe afai foi o tau sue se nofoaga lelei e tausia ai oe pe a ua e matua. Ia e leai la, e le free la le tama lena. Tatau lava ona i ai sau seleni e totogi lelei ai. E le taugata tele. Ioe. Ae faafesootai ane la, valaau ane ia Crystal Asoau i le telefoni 714 553 8570. Toe faafofoga mai. Telefoni e maua ai le afioga ia Latuivaolii Crystal Asoau 714 553 8570. Ioe. O le isi auaunaga foi a tama fanau o lo tatou atunuu, ia o le faleaiga. Ua silafia lelei e le aufaipisinisi a tatou Samoa o le laualo lava ma le manti. Kamupani po o le faleaiga ua faaigoaina o le OCI Polynesian Stores. Ioe. Maua ai baked foods from Tuesday to Saturday. Meaai vela faatoa foe lava le umu maua i le Aso Toonai. Ia, tele ia vaega foi ia o le bakery, keke puaa, keke seina, half moon pies, o a ituaiga konati Samoa o lo o i ai. Ia, a e fia talaau i ai, ia, o le 971 9721 Garden Grove Boulevard i luga o le o Carlway and Garden Grove Street. O i ina tonu lava e te maua i ai ia le faleoloa lena o le OCI Polynesian Store. Ioe. Ia, e pei la ona taua o le telefoni e te valaau i ai e pre-order ai sau meaai, sau taumafataga, ia o le telefoni 714 591 5092. Ia o nisi foi o auaunaga nei au atunuu ua maualuluga foi ma tulaga lelei ai ia tama fanau o le tatou atunuu, o le car dealer, o le ituaiga taavale o le Dodge ma vaega uma e pei ona i ai, Chrysler, Dodge, Jeep, Ram, ituaiga taavale na e maua. Ia o le car dealer la lea e taua o le Aaron Car Dealer of Noko. Ia e te maua i ai brand new cars ia ma used cars. Faafesootai ane le alii o Brian Vaalelei Lima. O ia lena o le sales consultant o se alo Samoa ua maualuga foi i le Aaron Car Dealer of Noko. Ia, o i latou uma e taulalata i le aai lea o i ina i North Corona, ioe, o le car dealer lena a le Dodge o lo o galue ai le susuga ia Brian. Ia faafesootai ane Brian i le telefoni 213 840 6556. Toe faafofoga mai o le numera o le telefoni a Brian e fesootai ai pe a fia maua sau taavale, 213 840 6556. Ioe. Ia, o se alii o lo o fesoasoani malosi foi i ia vaega. Ia, o nai vaega na o lo o lagolago malosi foi i lenei auaunaga. Ioe. E faatasi ai la ma se tasi foi o car dealer. O le Performance Auto Sale. Ia, o se alii e le o se Samoa, ae ese le loto fesoasoani i so o se tagata, aemaise lava foi ua toatele nai o tatou tagata e sulufai i ai ma galue fesoasoani i ai lenei alii, susuga ia Ike Manta. Ioe, ona e ou te le o maua i nei faamaumauga foi o le car dealer lea, ia a o luga o Whittier Boulevard i le aai o Whittier i California nei. Pei o le 55140 East Whittier le telefoni, I mean le address. Ia ua ou le manatua le zip code. Ia, ae se taimi ona faalautele lea, a o le isi lena auaunaga ia o lo o sponsor malosi foi ia i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. A o lea ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, e pei e matau atu i le finagalo o Barbara Rodney. It seems to me they probably bully that young man. Ua oso ai le ita, e le teitei faga fua. Talofa e. Ioe, atonu o le tulaga lea e pei ona taua ai o le faalavelave lea i Niu Sila. Ia, ae tatou tatalo pea i ai, leaga o e le gata foi i lea talavou ua tupu ai le loto mataua ma le ita, ia ae o le anoano o faalavelave tutupu i inei o i latou ua le mafai ona taofiofia, ua leai se fesoasoani e tuumamaina ai le ita. Pei o le tulaga lena o lo o tutupu ai faalavelave. O le le foia lelei e ni polokalame fesoasoani, tulaga ia. Ia, ae usi mai le faafofoga, ta atu se tatou pese lea, faaauau ai vaega o totoe o le tatou polokalame. Sauia oe le o tafaatofa. E ui ina o lagona le faigata. Aso o le mafutaga mafanafana. E faasolo mai pea lava i o se ata. Tangi le fatu pe a maai atu vai alu. Ni oʻu sese alofa faamagalo au. E oso le la e maua pea ou manatu. Ua na o Iesu e silafia lou loto atu. Ua na o Iesu e silafia lou loto atu. Lagona o tia lau pele ua o mafatia. O upu matala wa masani i lau gagana. Ni o alofa anga mo ita ia le whaanuaina. Ma te whatu pea ia ohe la tawhiangaina. Tangi le ngatu me ana ai atu vai alu. I o usese alofa whamangalo au. E oso hela e maua pe au manatu. Ua na o Iesu e silafia loloto atu. Ua na o Iesu e silafia loloto atu. Tulai mai le tatou taimi toe 16 minute ona tane o le itula e 9. Faafiafiaga faipese molimoli atu pea auala foi lou tou fita faafogafoga mai paia o Samoa o loo maimoa ma faafogafoga mai i taualumaga o polokalame i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Toe faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia foi o uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou, mafuta mai, tamaitai o Farosa Muliau Maselii, ia o le tuafafine ia Helen, ia ma si toeaina o o loo faafogafoga mai, Sailusi Fuarosa, ia o Sulia Noga, Fua Lefano. Malo faafetai, ia ma le lautelega o le atunuu o loo faafogafoga mai i lenei taimi. E pei ona tau faapulapula atu i le tatou mataupu. Le upu lena o na tupuga mai faiva o le aiga tautai, se i fofola le fala. Aua o tu nā ma aga a tautai. Maua ai foi la le isi upu lena o le uluulu ma tafolau. E maua mai tu ma aga a le aiga tautai. E pei e faaaogaina soo lava ia le upu lea o le uluulu ma tafolau i ni faafetai a tiakono foi lea i se lauga a se faifeau. Talosia ia ia uluulu ma tafolau le feau ma le upu ta folafola o lenei aso i loto ma finagalo. Ia, e pei e faapena lona faaaogaina. A upu na maua mai i faiva o le aiga tautai. Ona e le o toe po malae o le afolau o le fale foi lea falaumiumi e nonofo ai tagata Samoa. E ese mai lava la i lona maota foi lea o le ata lava lena, a o le maota faautupoto, maota tau utupoto e umi. A o lona gagana lautele lava lena o le faaigoaina o le afolau. E faapea la o le afolau e nofo ai le tautai e tuu ai ana mea fagota, ana mea faigaluega, o ana ofe, o mea uma, o e faapea mai foi le tala o isi tautai e faamoe i totonu i ina lona vaa. E fai mea manumanu lava se tautai i ana meafaigaluega, ina ia aua ne i faaletonu ni mea e tapena ai ia. E faapea la a feoai le aiga tautai e sue pa po o, ia po o le vaega na o pa sa talatalanoa atu ai i le taimi. Ia e ulu atu i le afolau o lea tautai, ulu atu i le fale o le pei e feuluulu matafo a uluulu fale solo, ae le o le uluulu fale faikala, e pei ona faaaogaina e le itupa o tamaitai. A o le uluulu e matafolau o le aiga tautai, e o e sue pa. Ia e le gata i lea o le tau fofo alameaina o ni faafitauli i taimi o le faagatai. Aua o le a le lelei ai pea aso o galuega a alii o le vasa i a latou faiva faatautai. Ia taimi e feeseeseai ai. Ia, o tu la na ma aga a Samoa, e fofola le fala o nofoa na o le tatou atunuu. Aua o se ku le faaaloalo ma se le migao le o atu o ni tagata i lou fale e nofo mai i lou fala a la e o atu tagata nonofo i luga o maa. Leai o le uiga lena. A faalautele la i lona faaaogaina, e tatau lava ona fofola le fala. O le fala la lea, o le fala e te alo mai ai ou alo atu, e te seei ma e alaala ma e afio mai ai, ae se i fofola o ta loto i luga o i lo ta va fefaloaloai, e soalaupule ai ni mataupu. O manatu la se i fofola la lo tatou fala e pei ona faaulutala ai le tatou polokalame o le Saafi o le Faiʻoa i lenei aso. Se o tatou toe tomanatu ai i mea o lo o tutupu nei. Leaga e le mafai lava ona malolo i matou o Faleualesi ia matou te lagolagoina le faigamalo i le taimi lenei. Pe afai lava e le malolo foi i latou o lo o lagolagoina ia le Vaega Faaupufai lea i le faitio pea o gagana le mafaufau, o gagana faatevolo, o gagana e iloa ai o ni fanau na fafagaina i fuga o laau, e le i aoaoa i ni tala ma ni upu. E pei faapena ai la le fatuga o polokalame. O lea ua i ai le manatu e le o toe tele se taimi o lenei auaunaga, ia se i faamaea ia vaega ia o le soifua ma mea e tupuga mai faiva o le tai. Ia i le vaiaso fou pe a tala soifua i ai i le alofa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Se i fofola la le fala. Se o tatou vaavaai ai i tulaga o taitai o lo o tutū mai. Tuuia le taitai lele le toeaina faavalevalea lele na faakea mai e le Palemene. Aua e fiu lava i latou o lo o lagolagoina e tau faalagi mai o le Palemia na aloaia sona tofia le atunuu, e leai e le i aloaia ona tofia. Ioe, o polokiki leaga na ala ai ona tulai ane e taitai le Malo. Ae ona o le leai o se leo o le atunuu, ia ma le va faatamalii na fai ai. Ae o taitai o lo o tu mai nei e pei ona tofia ai ia le Sui Taitai o le HRPP i le Taitai o le HRPP i totonu o le Maota Fono i lenei vaitau. E pei o lena e seei le sa tofia i le tofi taitai e tau faapaleni ai ia le fesaga'iga o itu e lua i totonu o le Palemene. Leaga o le mea moni lava, o se faigamalo e le lelei ni mafaufau pe a faapea e feagai se taitai o se Malo ma se Sui Taitai. E tatau lava ona feagai lelei taitai. ona masuiga malie lea o ni felafolafoaiga. Ae a liliu i se isi itu, o lo o seei foi le suafa e faalagi o le amomua a le Tuiatua. Pei la ona ou le amanaiaina i totonu o le lio lea o le a fofola ai le fala ia le toeaina lotoleaga faavalevalea lea na faatea mai i le Palemene. Te le amanaia e tofo mai totonu i i. Leaga po o a ni tala e tau faalalanu mai ai faia ma mea. Leai e tele lava ia le va e va i vanu le va ma le afioga i le Sao Faapito. Pe a faatulaga lava tulaga o le va nonofo ai faatamalii o le atunuu. Ioe. Ae a fua la i le tagata lea e igoa ia Fonotoe, le na te tauavea le suafa Lauofo, o le faalaniga o le amomua a le Tuiatua. E pei ua faapogisaina ma faatauasoina mata o tagata ona o le polokiki. A o le upu moni lava i se tausiga o se va nonofo ma se va fetausiai faatupu faatamalii, e leai ailoga e iloa e Fonotoe faatino lea mea. Ia o le a ou le taua ia se isi tulaga o lona faasinomaga. Ae a faapea na te le manatua, pe na te le iloa, leaga o lea na te tauavea le suafa, lea e faalagi nei o le amomua a le Tuiatua. E tatau lava ona fesilisili o a mafuaaga o ia mea. Aua le momonoina le malamalama le meaai i le gutu. E tatau lava ona e malamalama i le mea lea o le a momono i lou gutu. Aua afai le malamalama la le momonoga o le tagata, o le tuuaiga lena, a. E avatu lava la le meaai o lo o i ai se pauta oona, ia ae o le a faapena la. Ioe. Tatau lava ona fesili, o le a le uiga o le faalaniga lea? I ni tagata o le aiga o lo o i ai le faasinomaga lena na mafua ai ona pale mai le suafa, Lauofo, amomua a le Tuiatua. Ae a leai, e la faaika, faaila atu sina mea alii Fonotoe pe a e faafogafoga mai. A faalaniga o le o le Fiame ia Tua. O le sao na faapito aua Tua. A lafalafa tuna o le Tuiatua. Le a le faalaniga lena ia te oe? Tulou lava le paia o aiga. O le a ou le pai lava i le loloto o paia ia, ae na ona tau faalalanu lava i tafa maota. Se i mafaufau i ai, fai i ai se loko, fai i ai se mafaufau atamai, fai i ai se mafaufau poto. Amomua le Tuiatua. E te le oso i luga i le Tuiatua. A lafalafa tuna, o le sao na faapito aua Atua, o le Tuiatua. Pe polokiki pe poloa, e le ua le sosopo. Ah. Ua foi la avea le finau maua'i ma le fia fao malo ma le fia fau malo. E le iloa ai le va nonofo lena pe a fofola la le fala lea. Aua e te tuu i le faavalevalea o le tamaloa lele le iloa po o ai sona tama. Le la ua amata ona aliali mai pei se saina maka i lenei taimi o le matua. Ia ona vaavaai loa lea i tala feaveai a le matagi i taimi ua mavae, ae pei tau faamaonia alii. Ioe. Se lelei lava le feoai malamalama. Leaga o le tafatolu, kua i ai lava le tafatolu o le three pillars o le Faamasinoga, Fono Faatonu, ia ma le Palemene, le Kapeneta. Ko ia, a o le isi la tafatolu loloko atu i le na mafua ai ona amanaia le tutoatasi o le atunuu o Samoa, Faigamalo Faatemokarasi, o le aganuu ma le talalelei. Ua foi la le gauta alii Fonotoe. E faapea ona o tu ma aga le faatemokarasi ma aga faapalemene, ia e taatia ai i fea pe o fea e sili ai le aganuu ma leai, leaga a loloko loa tou upu ona tou pai loa lea i le aganuu a. Ae ua le faia ma pei e alo i tulaga faapena pe a oo ina tau lukaluka le gataifale i au upu. Ioe. Aua ne i galo, o oe o le amomua a le Tuiatua. Se i vaai nonofo lena, se i vaai lelei lena va nonofo. Ma lena faaaloalo maualuga a le paia o le Aiga Salevalasi ua tuu atu. Aua le gauta. E manaia ia o upu na maua i lenei aso. E pei a faalogologo atu i lauga a tagata o le faipule o le Itu Agai. Ia e le o faipule uma foi, ta te faamoia i ai le upu lea na saunoa i ai le paaga pei ona faatalanoa. Leaga o lo o i ai lava isi faipule o lo o sosolo mai lava e tausi le va, le tausiga o le va. Ia ma alu sao i ni mataupu e agai ai le Malo. A o lo o i ai lava isi faipule gaso lea o le maumauga o le taimi e. Ia lea foi la e le faipule lea o Vaimauga muamua. Lea foi e i ai paia o le Aiga Salevalasi i lo latou, le isi pito o lo latou afioaga. So lea o le matua valea o le tagata. A ka vaai atu i sikaili ia e sikaili mai ai o le matuai pei o le tama toa foi le tama ulavale i la aso. A o le isi lea sifi o laugogogu palaai vaeane le faafofoga mai Samoa. Mai foi le palaai, e oti le atalii, a le lea e tāupeupe i i. A o tagata o i fae i le latou vaega na fano ai le ola o si nei alualu toto na taumafai e faapupula mai le malamalama. Ioe, e se vai, e le kea ma ago i ai le tama, le lea e faavalevalea. Manatua foi lana lauga i le isi tausaga, na amata ai le ee i papa, papa matala, e oo i ai lou gafa i ina i mea na. Tusa po o laueleele o le itumalo o lo o e a le mea e mavava ai lou gutu i mea e le tele e au i ai lou gafa. Foi na le faipule na faifai lava lana lauga faa-leiloa po o a nisi manatu e anoa e aoga mo lona itumalo e faaali i totonu o le fono ke a le ua pese. E pei la e tau moni ai la le faaupuga a se alii sia paaga a le siufofoga o le taeao fou. E pei e aumai lava manatu e ua pisia uma i le lanu faamaualuga lea o le tamaloa lea le le iloa po o fea se tupuaga. Po o ai se tama. Ioe. A o tulaga la ia aua e le gata la o i latou e i, ia pe taua i fea manatu pe e pei ona i ai upu o lenei afiafi ma lenei faatalanoaga. E lei e, le a le mea o le a taua ai upu e alu i o, ae tuai le leaga i o, ae le sikaki muamua le auga o le mea. Leaga o tagata uma ia e faapogisaina i i ma e lavea ai ma auauna a le Atua. E ofo ai foi le loto. O lona uiga o isi ia tagata e mogomogo i ai oloa o le vete. Ioe. Po o ai lava ni faifeau i ekalesia eseese o pipii i le toeaina faavalevale lea. Atonu o le tulaga lena e mafua ai foi ona pipii outou manatu i ai, a o lea ua iloa le mea moni. E le toe tau fofolaina ni fala i mea ia ina ua uma le faiga palota i le 2021. Manino uma. Afai e le manino i lau vaai, lona uiga tou te tauaso. Ae afai o lo o pipii pei, o lona uiga, o outou isi tagata o lo o vaevaea. Vaevaea oloa o le vete. Ia lea tou te lauga ai. Faamanatu Tulafono na alu Mose aumai i luga o le mauga. Aua le a, aua le a, aua le a, aua. E sau ai la ma le tama lena. Aua le gaoi. Ae afai o faafofoga mai se faifeau lava i lau tala lenei, afai o oe le isi le pipii ia Tuilaepa, tala moni lena. O oe le isi le numia i le vaevaega o oloa o le vete. A oloa na, fai mai upu o le tusi, e suamalie le gutu, alu atu loa le manava, amata ona oga, sau le pito i tua, ua namu leaga. Tulou lava le faafofogaaga Samoa. Toatele o faifeau ia i inei faapena. A pupula mai pei lava o le tama foi lele moni le sogi, ae u mai loa loto tua, o na o togi to'i mulifao. O le taumuimui ia. Ioe. A o isi ia vaega e iloa lelei lava tama ia e vaega a le aualii e faasoa le vete. Nei nei. Talofa e. Fofolaga o le fala lea. Se i fofola le. Ia o lea alaga mai nei, ua tatau ona faamavae. A toe sau loa iuga o isi faamasinoga ia e faatali e pau pea, tatau ona faamavae i lalo o le o se mau ua o se faigamalo ua le faatuatuaina, ua pau faafia mai le faamasinoga. Ia ma le upu la lena. O le a eu la le pogaki laau i le fofoga o le isi, ae faafefea le anoano o le lapisi fasi laau la i lona maka? Ua faafia ona fail i le taitaiga o lana Vaega Faaupufai. E ala ona sosoo nei Malo i i, leaga o lea e i totonu lava i i ia iuga o le tasuiga o mea o le Tulafono lea na tasui e lana tama lele o Akilo, Akilo ea po o ai ea. Ma o le isi lena tagata ua tatau ona toe lalaga i luga o le faasalaga lea na faasala ai. Faamaonia lana solitulafono, o i ina le isi soli faavae o Tuilaepa. E le i nanaina lava le soli faavae lena. Soli makilatila mai lava i le taimi o le fono. Lea na ia faaleaogaina ai le migao le anoano i le faamasinoga ma lana iuga. O le a le iuga? Faamaonia le solitulafono a Akila i lona faaoolima ma le faamaligi toto. E fai mai lava i totonu o le Fono o Palemene, tatou alolofa i ai. Leaga o si ona tama foi ua afu lana tautua i le... I se vaai i le liliuga o le mea. Tulafono la ia na ave i lana tama lea na sefe mai ai mai le falepuipui. Lea la e faaaoga e le faamasinoga. O lea foi la ua maua i i ina ua uma le soalaupulega a nai faipule ia e toatolu. E ese lava le mea na manatu latou i ai, ese le o mea ia lea na tau mai i ai i le taeao o le soalaupulega. ia e faamalau mai e le faamasino. O lona uiga, e eseese uma Tulafono o lo o faaaoga i le vaitaimi lenei. Ia la e mimita mai ai le e mimita mai ai le fat ass le leo Tuilaepa. E faapea, pau mai le Fofoga Fetalai, pau le Faigamalo, pau le Fofoga... A toe sau loa la ma nisi, ua tatau ona faamavae. Ae le se i fai lona mataga ma lona masiasi. Fiu nai isi faipule kokoa loko na fai ai kue. Ua le toe aoga, ua e tatau ona e faasee ese ua fail oe ma au ma au pulu na tafaga mai nei. Oi sole, pei ni tofi a soga aiga alii. E le fia alu ese ma se tofi. Ka igoigo e. Ua aliali ai lava le fia fai tofi. E ui lava ina o tatou faapea o se faamaualuga, ia ua aliali ai lava se fia fai mea. Ua nofo lava ia ma talai mai le lalolagi le mativa elo. A leai mea ia e fia tagata, fia sili, fia iloa. A ua le nofo ia se i fofola se fala i lona loto ma se i fesili, o so'u malaia ea lea ua tupu. O le mea ea e moni ea o le finagalo lenei o le Atua ou te faia po o lea e faafefekeina lou lou goo i i ma lou mafaufau. Le isi lenei tagata e le iloa fofola ai ia se fala mo lona loto. Tulaga maaleale na o lo o i ai le leaga e o lea e manino le faafanoina o lo tatou atunuu ma ona tofi pe a na toe pale mai nei. Faafetai ai i le Atua. Vets Taefu, aua le toe taua Tuilaepa. Ia ae moi foi. Faafetai. Ia, atonu o le a le galo i ia tulaga. Ia, ku uiga nga. Kākou kilokilo aku a pupula mai koe a pei e moʻiʻini foi lele, a pei ua makapūiki. A o le fulafula la o maka pei ni, ia vaeane lava le faafofogaaga e pei o le pepeki o tagamimi le pepeki mai o maka. Tulou lava le Atua ma lau fofoga. Ae leaga e kiga foi mea a au tagata o lo o fai. O isi la tagata ia e kau fiafia lava lea ou te faalogologo ai, ou te le fiafia tele. E pei ua lua ea polokalame a le leitio le Niu Sila ou te faalogo, a Australia. Sole, o le tagata e ula vale moi lava alii. Na ou faalogologo mai i le polokalame a Tuilaepa talu ai, e faapea ua ia fetuua ia tagata o le tatou atunuu o Samoa, taitai, faifeau uma o lo o lagolago i le faigamalo, ua fetua le tagata. Sole, e ula vale moi lava le tagata, a o le Niue. A lea le fia fealuai ma feaveai ia suafa maualuluga o le atunuu. Aua i tafiola e, e ula vale moi a le Niue lea. Afai la e te faafofogaina lau tala lea, ua laki au Ausetalia na e fai ai lau leitio. Ae ana o laueleele o California, A, e le i ua ai e paa o vai. O le matua faafiou le vale o le Niue lea. Ke ofo foi a outou nei Ausetalia ma le tuufau. O tau gaoa'i e se isi. Ioe. Tau galuega i se faaoosala e aoai. Teuteu faalelei, teuteu faalelei le aoaiga. Se le manaia. E le manaia ia mea. Leaga e ua siliga ai auauna totofi a le Atua na fai ai ia ituaiga uiga faapea. O lea maua tala ua feku. Ia o le upu moni lava lena i lau susuga. Talosia ia aua ne i ai se taimi e te foufou malaga mai ai i inei. Ae malaga mai leaga o le atunuu e tele, ia, ou te fealuai tele. A o le mea moni lava lena, ona o le lua leitio i inei i laueleele i inei, a ua ai e paa lua vai. Ioe. I mea ka koe talanoa mulimuli ane lava e fai ni a ma ni a, ua uma ona tupu le mea. Pe matua foi a, e leai e tau loa i ituaiga mea faapea. O le fiki puke le mea lena ma le kosikaliga. Ae mea ou te igoiga ai o le Niue, ae sau fetuu tagata Samoa uliuli. E ka igoigo e soli. Tautia a. Tulaga la ia. Ae a outou tagataga'i i ai i faatalanoaga ia e fai i le e leai lava se eseesega ma polokalame a le toeaina faasalaina lele ma ana polokalame ia sa fai i le taimi o Palemia ai. E uma se itula pe na o le 3 ni fesili. Ae alu ai lava ia e tuufau ai lava ia e fai lona faavalevalea. Pau lava le, na o le malie, na o le faamalie lava le mea lea e tatou te faalogo atu i ai. Matua matautia. Ia, o tulaga na o nisi vaega o le tatou polokalame faaleaganuu aemaise o le vaogagana tatou te faaaogaina ma maua mai i faiva o le gataifale a le aiga tautai. Ia, o le a faaauau ona tatou pai i ai i le vaiaso a Gafua nei. A o le naunauga e toe tau fafagu ma faaolaola ina ia manino i tatou i le tulaga faigata na tauasa mai e nai o tatou tagata i le taimi ua mavae. E tiga lava le taugata o pa fagota a palalagi ma le ilaila i lenei vaitau. Ia, a ua saili lava ona e faapea o se auala faigofie, na ona alu atu lava i le faleoloa faatau mai, ia koneti i le laina, ia ma le ofe, ia liai loa i tai i le sami. A o le silafia ma le iloa faatino ma fau mea ia, e i ai le manatu talosia o lau lena, o ou na saafiga o lo o ou nofo nei ma au. Talosia a o i ai pea ni tautai o lo tatou atunuu o lo o i ai le poto ma le atamai lea i le fauina o pa, pa fagota a lo tatou. Ia, o nisi upu e pei ona tau amata atu ai i nisi muaga, i nisi alaga upu e pei ona faaaogaina. Ia, pei e lua ea ia na ou faaaogaina atu i lau talanoaga i le taimi ua mavae. Ia, o le a tatou agai i ai i le lautelega ia i se taeao muamua. Ae o le ua 16 minute e tea i nei le itula e 9, ia, usi mai le faafofoga i se pese lenei, ia, aua foi lenei vaega o le tatou mafutaga. Ona o le alofa mo au ia ola. O le nu'u o te sau ai, o le sami lava e tua i ai. Le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi timuga le mavele tele o le la le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai Le alofa na fagota le tina tautai Le fatu sa lulu maloi mata O au taulaga ua ola i o agaga. E le gata i le tina Suisui tau au le tama O le ale e vanu A o inu i le afu A o sousou mai le tai E le i talia i ni vai Sa ili le alofa o taoto i le aliti tai O le sea tuitui Fugafuga limu ma le gau Figota ia na momoli mai e le feau Susulu ma ua malamalama ai Le alofa na fagota i le tina tautai Le fatu sa lulu maloi mata O taulaga ua ola i o agaga. E maeu foi lea pese o le tautai tinā. E ua saafi ai ona alo. Ioe. O le alofa sa fagota e le tinā tautai. Ia la ua aeae alo ma fanau o lenei tautai ma atapala o le gataifale. Ua aeae i manuia na maua mai le sea, o le loli, o le fugafuga, o le gau. Talofa e. Ia, o le fala lena e le mafai ona galo. Le fala na fofola e le tautai tinā lea. Lea e oo mai i le aso o lo o pepese pea nai ona alo, lea ua tatou tou faafogafoga ma faalogologo i le pese. Ia, o le matagofie o le fala na fofola i lea foi tinā tautai, aua se manuia i la le tino o lana nai ona alo ma si ona aiga. Ia, ua i ai le manatu o le a o ia i uta i e tautai o lenei aso. Tautai talanoa, tautai tautatala atu, tautala tautai o le lau atu o sa matou tupapa, se faalauini ua o matou maua ia, faasoa laufoe ai si o matou faiva. I lenei aso aua mataupu o le ta aganuu. Ia, a o le a se i o i uka se i faalalagu, ua alu foi le aso o fagogota, ia ae faafetai o lea ua maea ona faasoa. E manatua foi le momoliga o le atu. Ioe, o le a tatou toe pai foi i ai i le tatou polokalame lenei auauna. O le tōiu. O le tōiu. A ave le atu, e le avea faapea. Pei o le avega o le tray o le tagata foi e ia e le afiafia ma o popo fa. E tuu e faaaoga le vailima lea. O le siusiu foi lea o le atu. E tau la le, o le tō i le iu. Lau susuga o le faafeagaiga, o le tō lea i le iu, o le faatamasoalaiga, e tau le igoa o le tautai. Aua sau lua faamasimasi o le afiafi. Ia. O le a tatou oo i ai i le vaiaso o Gafua nei, faalautelega o le tatou polokalame. Ia, ae faamalulu atu, o le a foi se pati ua sala, se aleu o lenei auaunaga i se gagana foi ua va ai le fogavaa pe afai ua le tautamalii. Ia, va i vao ia lau faafofogaaga ia te outou Samoa o lo o fita faafogafoga. Aua ne i toulua lapalapa pe omufono lapalapa le tatou mafutaga ia i lenei aso i so matou faaletonu. Ia ae ia manuia tele lava le faaiuga o le vaiaso, ia ae tainane foi ia le alo atu i le Sapati o le Alii o muamua nei. E tainane foi le lautelega foi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o le a folau atu aua foi fonotaga ma mafutaga faale-Matagaluega e tusa ai o le lipoiina foi o le mataupu aua le lotoifale ina ia sologa lelei galuega aua le auaunaga i le Malo o Keriso. Ia, ia tautai ma le Atua, folau manuia, matou faamuli atu i inei i o tatou laufanua nei, ia ma tatalo ina ia manuia la outou folauga, tainane foi o le usugafono. Ia maua so outou finagalo, maua so outou manatu, ia ma ia foi mai ma le viiga o le Atua. Ia ae o le po nei, ia, ia manuia se taimi o muamua aua faigamalologa, ia a o le la outou auauna masani o le soifuaina, tainane foi o le susuga i le Aoao ia Tuilaepa sa tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ma te faatofa soifua atu Samoa, soifua ia ma ia manuia. La'u Samoa e matalasi, ua si'osi'olia e le sami, Ona tumauga lanu lau ava, e La'u Samoa, la'u Samoa e, le Atua o lou faavae e moni lea, le ao lou malo talilagi. Samoa ea i malo au faatasi. Tulata oe i le ekueta, e mafanafana foi e le vevela. So se mea aua le popole, e mamulu mai i le faamolemole. La'u Samoa, la'u Samoa ea, le Atua o lou faavae e moni lea, le ao lou malo talilagi. Samoa ea i malo au faatasi. Malie toa ua malo tau, o nai upu faalaei au. Se ma so taeao, Samoa lo tavaai ia sao. La'u Samoa, la'u Samoa ea, le Atua.